Hai mi eu. Bak pintoe nuraka. Eunteuk meunyoe kon ata lôn peugah tatanyong bak Abati keulai. Nyoe malam nyoe, nyoe ka lôn penghormatan. Abati na nyoe juri dakwah lôn tuan malam nyoe na Teungku Zakaria lom, nyoe pendakwah senior ureueng nyoe. Ulôn tuan lagèe kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo malam. Hai. Bak pintoe nuraka meutuléh ubé raya meutuléh. Bak pintoe nuraka. Na tom tamong-tamong. Meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet tinggai sabe-sabe, hanjeuet keukal umat Muhammad lam nuraka, man kana misqala zarrah minal iman, nyang na beuôk thèh iman. Puta teuma iman nyan, amantu billah, amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyang keu nyan iman, nyang keu nyan sagai pangkai. Asai ka na pangkai patéh keu Tuhan, patéh keu Nabi, nyan han keukal dalam nuraka. Malam nyoe tanyoe tajak bak dakwah patéh keu Nabi, keu Tuhan cit ka tapatéh. Nyang keu nyan pangkai ka han tamong, han teubiet, pokok han keukai lam nuraka. Na harapan teubiet. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyang keu nyan geuboh nan iman. Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah yang dinamakan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, dan nikmat kesehatan dan kesempatan. Nyoe maka malam nyoe ngon kesehatan kesempatan geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Nyoe meusti tatanyong bak awak Panté Ring singoh nyang hana jak dakwah. Ha, nyang hana jak malam nyoe tatanyong, pakon hana neujak beuklam? Nyoe jawaban dua macam. Nyang peurtama geujaweueb hana lôn jak, hana sehat. Gara-gara hana sehat. Tatanyong sidroe teuk sehat, sehat. Man pakon hana neujak, hana keuseumpatan. Meunyoe meunan keuseuhatan dan keuseumpatan nyang ba geutanyoe bak teumpat nyoe. Dilikot dibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem, saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majlis taklim nyang na lam gampông geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat abati geutanyoe beserta gurée-gurée nyang laén, ya, teungku-teungku dakwah, juga kepada gurée-gurée banmandum, istimewa kepada rakan lôn tuan Teungku Zakaria dari Simpang Mamplam nyang ka na keunoe, juga kepada Bapak Geuchik geutanyoe nyang sangat luar biasa, beserta seluruh perangkat desa nyang na di Gampông Panté Ring, kepada Imum Syik dan Imum Meunasah beserta Imam Rawatib, juga yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga panitia dakwah beserta jajarannya, juga kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông nyoe, kepada unsur muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau yang mewakilinya. Alhamdulillah, yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, lôn tuan sangat merasa senang dan bangga malam nyoe. Watée troh kamoe tanyoe ngon abati, dari hideh ka geubaca "Tala'al badru alaina". Ilôn tuan pih karap anon tuho jak tanyoe. Teubayang hana lôn tuho-tuho, sang-sang lôn tuan meupeurasaan malam nyoe kon Abdul Wahid, lôn tuan lagée Abdul Somad. Malam nyoe geutanyoe tapeugét dakwah. Dakwah geutanyoe dalam rangka maulid, kan? Maulud nyoe di Aceh, maulud di Aceh sangat luar biasa. Beda ngon teumpat nyang laén. Di Aceh 4 buleuen maulud. Meusi tapeugah bak suku laén u luwa Aceh, teukhém inoe hat mantong maulud. Ipeugah lé awak luwa peue maulud lôn karab puasa, ipeugah. Tapi ureuëng Aceh 4 buleuen maulud, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Maulud. Ya. Itanyoe di Aceh 4 buleuen maulud. Nyoe meunyoe pakat-pakat lam ukeue sang sampai lam puasa mantong maulud. Hai meunyoe maulud pribadi ramé kan? Hai nyang pajoh bu cok uroe buleuen puasa kon na. Nyan pribadi. Ha, nyoe meunyoe pakat-pakat ukeue kadang lam puasa mantong maulud. Makiban maulud lam puasa teungku pajoh bu malam. Ha. Meunyoe meunan ureuëng Aceh cukup antusias bak peugét maulud. Aci taeu keupeue tapeugét maulud. Na ureuëng geutanyong meunoe, "Teungku, nyoe hana peugah sapeue, nyoe kon bék peugah hanteuk ka lôn peugah khilafiah kon." Ha, ci deungoe lé, na ureuëng tanyong, "Teungku, khanduri maulud nyan na meutuléh lam Quran?" Beumeutuléh maulud lam Quran hana. Cuman amalan maulud nyoe na lam Quran. Aci neukalon Quran nyan 30 juz. Geubagi keupada peuet boh rubu'. Artinya Quran geubagi peuet boh peumbahagian. Dalam Al-Quran na rubu' nyang peurtama, rubu' ibadat. Nyang keudua, dalam Al-Quran na rubu' munakahat, na rubu' jinayat, na rubu' muamalah, bloe peubloe. Nyoe peuet boh peumbahagian. Peurtama, ibadat. Keupeue dalam Al-Quran nyoe geuceurita teuntang ibadat? Na seumayang, na puasa dalam Quran, na haji. Nyang peurtama dalam Al-Quran na rubu' ibadat. Keupeue ibadat nyoe? Ibadat untuk mempersatukan manusia di samping memperhambakan diri kepada Allah untuk persatuan. Rupanya persatuan tapeugét cara laén, meusi ngon cara laén han kong persatuan, enteuk dudoe bubar. Contoh peugét persatuan ngon partai. Nyoe kon peugah keu masalah politik. Nyang habéh ureuëng gura, ureuëng asai ka meuceukeuk politik, ipeugah bak teungku, "Teungku, bék peugah-peugah politik lah, teungku. Teungku hanjeuet peugah politik, nyang kon teungku barô jeuet." Kan aneh. Nyoe ka hana su mik nyoe. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon, nyang peurtama, tapeugét persatuan ngon persatuan partai, teududoe partai nyan bubar. Jameun di Aceh, di Indonesia, lhée boh partai, Golkar, PDI, Ka'bah. Sang-sang hana nco lé persatuan nyan. Rupanya hai mi meutuwah, ya, neukalon ngon partai, anco partai jameun Golkar, PDI, Ka'bah. Sang-sang jameun kan, nyoe lakée peuah lôn peugah ceurita jameun bacut. Meunyoe tanyoe kon Golkar lam gampông geucukôp jra teuh kan. Gotong royong hana pri watée nyan, jaga malam hana pri meunyoe kon Golkar. Ya, asai PDI Ka'bah hana pri jaga malam. Pi meunyoe Golkar jak bak pos adak éh jeuet teungeut. Ya, meunan. Hana peue-peue sabab Golkar. Ka meunan. Tapi teududoe geuneuk Golkar nyan rhot saban lagée partai laén. Ipeugét persatuan ngon meu'en bola. Meu'en bola jameun sang hebat that-that di luwa nanggroe Argentina. Argentina na Maradona jameun. Hebat Cristiano Ronaldo ipeulop bola meulikot. Hebat Maradona ipeulop bola ngon jaroe. Ngon jaroe ipeulop bola, kamera meuploh boh ipeuduek, meusaboh hana soe teupeue. Dudoe meuthon-thon jiulang-ulang, jiulang-ulang, watée jiulang, bai kalon ngon jaroe ipeulop, diakui lé dunia. Maka Maradona ipeugah, "Ini adalah tangan Tuhan." Sang-sang kan han rhot lé Argentina, teududoe bu miyueb Argentina, rhot Teungku Maradona han ék meu'en lé. Uroe nyoe Maradona ka imeukat kaca. Imubuet David Beckham, teududoe rhot. Nyoe preh-preh Cristiano Ronaldo rhot. Ya, meunan na peumain laén. Jadi ngon persatuan main bola Teungku rhot. Tapi persatuan ngon ibadat han reuloh. Meulai phon jeuet donya ureuëng seumayang keu barat. Ci mupakat meulhèe nyan jak seumayang keu timu hana soe seutôt. Maka meulai jameun keudeh u barat mandum keu seumayang ngon persatuan. Tamong meuseujid, blak tamong meuseujid. Soe nyang dong imum, ka keu dong imum. Asai beutôi bak idong mandum seutôt. Nyang gura, abéh gura, aneuk miet umu 17 thon iwoe Samalanga ku. Umu 15 thon iwoe Samalanga idong jih keu imum, Allahu Akbar, mandum Allahu Akbar. Rukuk, Allahu Akbar, rukuk, mandum rukuk. Abati likot, abati rukuk. Camat likot, camat rukuk. Allahu Akbar, sujud, mandum sujud. Bupati likot, bupati sujud. Tanda persatuan. Adak meudeh bupati likot kan watèe gob sujud, tumpang-tumpang geuieng keudroe. Hanjeuet, rupanya itulah persatuan. Meunyoe meunan ngon ibadat. Ubena ureuëng geujak u tanoh suci, ija putéh mandum, ija ihram putéh. Ya, neukalon persatuan ureuëng mandum putéh. Tabeudôh tanyoe jak sôk mirah sidroe teuh meuklèh aju hi teuh. Ya, neukalon persatuan. Ureuëng watèe tawaf Ka'bah ipuwi mandum. Nyan hana peue tajak tré tanyoe tabalek uneuen sidroe teuh. Meunyoe meunan nyoe ibadat. Maka dalam Al-Quran na rubuh ibadat, ibadat untuk mempersatukan manusia. Saboh. Nyang keudua, nyoe singkat-singkat lôn peugah. Dalam Al-Quran nyan na rubuh muamalah, bloe peubloe. Huköm bloe peubloe, pinjam meuminjam, alèh nyan gadée meugadée, dumpeue na lam Quran. Dalam Al-Quran juga na rubuh jinayat, masalah pembunuhan. Keupeue geupeugah huköm pembunuhan? Supaya bèk berkelanjutan, bèk meusambong pembunuhan. Neubeudôh droeneuh neupoh aneuk lôn. Dalam huköm agama beudôh lôn poh droeneuh. Neupoh aneuk lôn maté, lôn beudôh lôn, lôn poh droeneuh maté, seuleusai. Oh, lôn peumeu'ah. Lôn peumeu'ah. Meusi. Satu. Satu. Cek. Ci peurayeuk bah beu. Lôn beudôh lôn, lôn peumeu'ah. Watèe peumeu'ah bayeue 100 boh unta, ka ya? Ka meunan huköm? Ha, bayeue 100 boh unta nyan peumeu'ah. Oh, hana peumeu'ah, maté, maté nyawa dibayar dengan nyawa. Ya, tapi meunyoe hana huköm jinayat dalam Quran, lôn beudôh, neubeudôh droeneuh neupoh aneuk lôn. Lôn beudôh lôn, lôn poh aneuk droeneuh maté. Neubeudôh droeneuh neupoh lôn. Geubeudôh bapak lôn, geupoh bapak droeneuh. Geubeudôh bapak droeneuh, ya geupoh bapak lôn. Geubeudôh nèk lôn, geupoh droeneuh, bapak droeneuh lah. Geubeudôh nèk droeneuh, geupoh nèk lôn. Habéh ureuëng lam donya. Maka dalam Al-Quran na rubuh jinayat, masalah pembunuhan. Dalam Al-Quran lom na rubuh muamalah. Ha, bloe peubloe. Na rubuh lom munakahat. Meunikah, kawén, cre, taleuek, rujuk na. Meusi hana geupeugah huköm nikah dalam Quran, hana rubuh ibadat, nyoe pih meuramah lom. Maka ci neukalon dalam Al-Quran, meunyoe ka ilamar lé gob, hanjeuet lamar lé ureuëng laén. Sidroe ureuëng inong ilamar lé gob, hanjeuet lamar lé ureuëng laén. Meunyoe hana huköm nikah, meusi hana huköm nikah, Teungku, nyoe cukôp gura hi lagèe jahiliyah jameun. Jahiliyah jameun lewat sidroe ureuëng iba inong. Watèe iba inong, na ureuëng laén leubeh teuga geukheun, "Soe nyan?" "Peurumoh ku." "Lôn pakèk sigoe." "Sot bèk, ilôn barô phon kupakèk." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hana, kèe pakèk simalam." "Oh, bèk, bèk, meupakè geumat bak takue bajèe, puam geutumbok." Puam rubah inan, nyang teuga-teuga lawan, nyang hana teuga klik. Sira geuduek klik, un, un, klik. Teuh gob pakon peurumoh keucok gob. Man meunyoe hana huköm nikah, Teungku, kon jeuet pakèk sigoe-goe teupok. Nyan meuyah nyang lé turi. Hi ureueng pih hana bèrèh. Teuta-eu bak idong hi awak Pantireng. Bak abah ka hi awak Lancok. Bak keueng hi awak Mideuen. Bak mieng ka hi awak Rongan. Hai meusti contoh, ka sigoe-goe sapo simalam pat tatu'oh lom hi. Maka geupeugah teuk na rubu' munakahat. Meunyoe meunan kan peuet boh rubu' nyoe bèk panyang that lôn atô teuk dari tanyong bak beuti keulai. Na rubu' muamalah bloe peubloe lam Quran, tapi bèk tanyong meunoe, Teungku, na huköm bloe peubloe lam Quran? Na. Eungkôt masén padum sikilo, Teungku? Tanyong eungkôt masén lam Quran padum sikilo, hana geupeugah nyan. Ha, bèk tanyong boh-boh rambèe padum yum lam Quran. Hana geupeugah lam Quran. Meunyoe meunan, dalam Quran nyan geupeuteubiet teuk na ijma, na kias, geukias. Lam Quran meutuléh, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kakheun keu ma keu ah, nyan sagai. Meunyoe eu beumeutuléh mandum lam Quran, nyan iwoe neuk teuh itumbok yah. Imat bak takue bajèe yue bloe HP bak ayah, hana geubloe, puam itumbok. Watèe itumbok, watèe lé yah keupeue ka tumbok lom, ijaweueb lé aneuk, hana lam Quran. Hana meutuléh jangan tumbok bapakmu. Nyang na meutuléh lam Quran, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kakheun uh ipeugah. Nyang keu nyan sagai, maka geukias. Meunyoe meunan, mulod beumeutuléh lam Quran hana. Hana. Contoh meunoe lôn peugah, sineuk na lam Quran. Sidroe ureueng agam geutaleuek peurumoh geuh, taleuek sa, dudoe geumuwoe lom. Taleuek dua, muwoe lom. Taleuek lhèe, muwoe lom. Bak lhèe nyan lheueh geutaleuek lhèe reuncana geuneuk woe lom sigoe teuk. Nyan payah meukawen ilèe sidroe ureueng inong nyan meukawen ngon agam laén, peukawen atawa geumeukawen. Watèe cre lé agam laén barô jeuet woe lom ureueng agam nyoe. Nyoe peue ta geuboh nan bahasa geutanyoe. Cina buta. Na lam Quran Cina buta? Hana. Nyan jeuet lom Quran, hana meutuléh wal Cina buta. Hana lam Quran beumeutuléh Cina buta. Nyan bahasa ureueng Aceh geusangkot keunan. Kamoe bak-bak thot, keu lagèe Cina buta, kah bak-bak thot keunan. Geuboh keunan huköm Cina beumeutuléh lam Quran, lam kitab tan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, beumeutuléh mulod lam Quran hana. Tapi amalan mulod nyoe na dalam, ci deungoe lôn peugah amalan mulod. Artinya buet nyang tapeubuet watèe mulod mandum na lam Quran. Sidroe ureueng watèe khauri mulod di Pantireng nyoe. Dua uroe yoh gohlom mulod, dua uroe yoh gohlom mulod geubloe manok, geubloe iték, geubeudôh geutagun sie iték, geutagun sie manok, sie kaméng macam, udeueng wat macam, dum lheueh geutagun geupasoe lam rubeng. Geupasoe lam ayan. Geupasoe lam talam, geubeudôh geucok ata nyan mandum geuba u meulasah. Geujok keudéh u meulasah. Jok bak teungku imum, jok bak teungku bileue, trok keudéh u meulasah. Ata geutanyoe jok keu gob hana talakèe bayeue, peue ta geuboh nan? Meusti tajok keu gob hana talakèe bayeue, peue ta geuboh nan? Seudeukah. Seudeukah nyan na lam Quran. Bak phon nyang meureumpok. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ureueng nyang meuiman keu Allah dan deungon uroe akhirat, deungon barang nyang ghaib, mimma razaqna, kheun Tuhan. Peue ta nyang ka lheueh kamoe bi keu ureueng nyan, razaqna yunfiqun, mereka nafakahkan. Jok keu seudeukah. Meunyoe meunan phon kon ka meureumpok lam Quran na geuyue meuseudeukah. Nyang keubuet geutanyoe uroe nyoe watèe mulod. Ahli nyan hadih seudeukah, meunyoe Nabi teungku cit jai that-that hadih seudeukah. Di kamoe teungku cit nyan duma phai. Ya kan? As-sadaqatu, geuyue as-sadaqatu tudfa'ul bala, seudeukah itulak bala. Geupeugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyur." Ha? Nyang kalau nyoe geuh tu, tapi bak kontak hana lain. Satu. Satu. Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in. Bersedekahlah walau dengan seteguk air. Meunyoe meunan meuseudeukah. Peue lom watée mulod cit kon siteugok ie taba, rubeng-rubeng taba, dumpeue taba u meulasah. Meunyoe meunan na bak hadis Nabi, na dalam Quran. Ka saboh. Nyang keudua, cit takalon amalan geutanyoe. Óh lheueh taba u meulasah nyan, keu soe tajok? Keu soe tayue pajoh nyan? Keu aneuk yatim ngon fakir, ureuëng gasien ngon nyan. Aci neueu watée buleuen mulod ureuëng gasien kok seunang até geuh. Nyan peuseunang até ureuëng gasien. Di ureuëng gasien watée buleuen mulod, meusigoe bak 12 mandum, kadang-kadang ipan tiring mulod, geuwoe hinoe ngon itangen ka meulhat-lhat bak seutang. Rupanya geupiôh keunan warungan, hinan pih ka mulod lom, hinan pih ka geutamah geulhat bak seutang. Geujak u simpang mantap, simpang matang geudeh, di pih mulod. Pokok jih seutang itangen payah lah beusoe laén sikré teuk. Geupasoe lam kulkas, meulhèe uroe na peue pajoh ata-ata seuet, ka ya? Nyan, alèh nyan meunyoe meunan taba keunan, tajok khanduri nyan keu, watée tajok keu fakir miskin ngon aneuk yatim. Bibu ureuëng fakir miskin ngon aneuk yatim na geuyue lam agama? Na, cit nyan sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Geupeugah Tuhan, na ka tusoe pendusta agama? Pendusta agama adalah fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang han tem peureumeun aneuk yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, dan hana bibu fakir, meunyoe meunan watée buleuen mulod nyang keu nyan buet geutanyoe, tabibu fakir miskin ngon aneuk yatim. Meunyoe meunan na dalam Quran. Ka padum boh ka? Ci kalon lom. Alèh nyan watée mulod di Panté Ring, na tom neukalon droeneuh seulama teuingat neuh mulod, watée mulod geutôb jalan geutipék pamflet. Kamoe mulod di Panté Ring, nyang kon awak Panté Ring bék jak keunoe, kamoe teungoh mulod. Na? Hana. Malah geutanyoe tapeugah undangan lom kan? Ya, peugah undangan lom watée mulod di Panté Ring, peugah panté-panté laén lom taundang keunoe. Trok bak Panté Bidari na. Oh, Panté Bidari pat roh, di Aceh Timu. Hôi ureuëng-ureuëng laén lom nyan. Meunyoe meunan hôi ureuëng laén, nyan sambung silaturahmi na geuyue lam Quran. Bak pintoe syeuruga meutuléh ubé raya, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara, peue lom ka tabibu. Meulawét nyoe pih kheun, "Kalau silaturahmi jangan putus, pinjamkan aku dulu 100." Peue 100 nyan bu-bu boh-boh iték ka tajok keu jih? Nyan, neukalon meunyoe meunan, nyan geuwab mulod lom kana silaturahmi, ka padum boh ka amalan geutanyoe lam mulod. Nyang ka gét. Wah, ibi jeuet lé, ipreh maté nyoe lom. Ci kadang ka gét, ci. Ci teh lé. Ijih meunyoe mik kureueng paih, nyang paih ci kupi mik. Satu. Ha, cok pulang. Nyoe ka gét. Ka? Ci neukalon lom. Puta lom nyang na lam buleuen Maulud. Mandum na lam Quran. Hai, watée buleuen Maulud taundang aneuk miet dayah. Tayue meudike bak aneuk miet dayah. Watée meudike meuseulaweuet inan. Ha, meuseulaweuet na geuyue lam Quran. Hana saboh amalan nyang Allah teugeuyue keu manusia, Allah geupeubuet, hana nggu. Keucuali nyang keusaboh tok. Allah geuyue ureuëng geuyue seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana, meunyoe Allah geuyue seumayang tanyoe nungku ka taseumah Allah. Allah geuseumayang, soe geuseumah, geuseumah tanyoe? Hana. Meunyoe meunan Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah Taala geuyue jak haji bak tanyoe, Allah Taala hana geujak haji. Hana, na tom neudeungoe droeneuh ureuëng seukheun haji keu Allah Taala? Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan kepada haji Allah Taala. Na, hana, Allah Taala hana geujak haji. Tapi peue nyang geuyue lé Allah hana geupeubuet keudroe, sipeue na nungku. Puta nyang keu meuseulaweuet. Allah geuyue tanyoe awai Allah meuseulaweuet. Keu dali, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaih." Sesungguhnya Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Watée nyan barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaih." Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu, meunyoe meunan Allah Taala pih meuseulaweuet. Nyan keu tahôi ureuëng meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet awak dayah. Bak geutanyoe hana hebat lom meunyoe meudike ngu. Meudike bak geutanyoe inoe Samalanga dayah na. Tiep taeu dayah Samalanga, Mudi na dayah, Yarongan na dayah, Kop Jai dayah, Tanjongan na dayah, tapi ci neueu tiep taundang awak meudike. Nyan jan awak dayah limong droe jak. Angka awak nyan limong. Limong meudike. Ma pakén teupeue Teungku na pernah lheueh ikot roh jih u Samalanga sigoe mantong Syekh Wan jameun. Mantong Syekh Wan di Samalanga, na ipakat jak lôn ngon meudike, limong meudike. Limong ju na u limong sagai. Ci neueu teuk Aceh Selatan, ci kungku kalon bak HP. Aceh Selatan saboh-saboh gampông meudike ngu. Aneuk muda meusapat ngon ureuëng tuha mandum. Ureuëng tuha jigabong ubé na saboh gampông meudike. Itanyoe meunyoe meudike aneuk miet dayah 15, tée nyan awak nyan seumeuseuet, tée keumukub ka ramé-ramé. Tée tijik nyan barô mandum roh. Ya, ka kan? Ya, maka hebat gob nyoe payah taakui Teungku. Ka, ci neukalon na meuseulaweuet, nyoe pih na geuyue lé Allah Taala. Peue lom? Meunyoe tapeugah cukup panyang ceurita Teungku. Peue lom na santunan aneuk yatim, ya mantap lom. Nyang keujeuet kan maulud nyoe na lam Quran, asoe maulud. Bék tampake bak merek. Itanyoe gadôh pake bak merek. Na maulud peue hana, peue hana, hana lam Quran, hana lam hadih, gadôh nyan tampake. Bék pake bak merek, takalon bak asoe. Meunyoe meunan peue lom tatem tapeugét, abéh buleuen maulud, abéh maulud, nya sigohlom peugét dakwah nyoe ide bak lôn. Bila peureulée ukeue tapeugét lomba. Beuna lomba-lomba. Neueu gét 17 Agustus, dumpeue na lomba. 17 Agustus malah lomba, watée 17 Agustus lomba nyang jeuet keu reuloh adab geutanyoe. Puta lomba, lomba tarik tambang. Nyang neueu 17 Agustus, lomba tarik tambang. Beudôh tarik taloe, tanyoe lalée ngon tarik tambang, tambang tanyoe icok gob. Itanyoe Aceh puta tambang nyang na, tambang minyeuk keu luwah Aceh, tambang gas na, tanyoe batu bara na, trok bak méuh na. Meunyoe neuék dari Geumpang keudeh u Meulaboh, nyan teukeudeh lewat kubu aneuk lhée nyan, kubu peue? Aneuk Manyak. Lewat kubu aneuk Manyak keudeh itamong Meulaboh Aceh Barat Teungku, na Sungai Mas. Sungai Mas. Méuh lam krueng Teungku. Sungai Mas, nyang rata-rata rumoh meusen méuh mandum. Tapi tapeurasa lam krueng nyan, mas pario dalam. Mas Joko dalam. Awak Jawa dalam. Itanyoe ureuëng Aceh, pipée rukok keudroe teuh. Nyan kalon tambang tanyoe icok lé gob. Itanyoe ureuëng Aceh ka jeuet ngon lalek ngon tarék-tarék tambang. 17 Agustus beudôh jak bak lapangan tarék taloe ureuëng inong. Nyang awak tarék PBB drom raya. Rubah lé inong geurubum lé rubah, meujungkat aki u langét. Ureuëng rata-rata pakai HP lagée nyoe. Peuék bak media. Watée meujungkat aki u langét, nyang na siluweue lejing ka keujeuet. Nyang hana siluweue lejing, abéh ruhueng tambang teuh gob. Han tapeugah sakét até teuh. Tiep tapeugah iteunak tanyoe lé gob. Hai buet nyang ka tapeulaku uroe nyoe, ci kalon, puta nyan. Alèh nyan peue lomba lom. Lomba, pi kheun, lomba lari karong ikheun. Lôb lam guni. Grôp-grôp lam guni. Ureuëng Aceh nyoe hana gadôh-gadôh bangai. Watée karu ipeulôb lam guni, watée aman talôb keudroe teuh lom. Lomba nyang jeuet keu reuloh adab lom. Puta lomba, lomba makan keurupuk. Cok keurupuk lhat boh taloe yue pajoh bak aneuk miet bak rumoh sikula lom. Bak rumoh sikula, soe peugét? Guru peugét. Yue pajoh bak aneuk miet, meutangah aneuk miet pajoh keurupuk. Hana adab. Pajoh sira dang hana adab. Itanyoe bak dayah tapeurunoe bék lagée nyan cara teumajoh. Tapi lakée meuáh na oknum guru lagée nyan geupeurunoe. Nyan kon guru hana adab, memang guru biadab. Puta tapeurunoe nyang kon-kon nyan. Ci peugét lomba sigoe nyang abéh gura lomba manjat pinang nyang pih han ék taeu. Cok bak pineung koh pucôk nyeh beuhaloh boh geumok dalam beuglu. Alèh nyan meulhat keu ayan ya teuh. Ayan, pingan, dispenser saboh, kipah angén bangai saboh. Ureuëng ék tikang gampông. Watée ék nyan awak kamera peunoh kamera ék laju rupanya. Watée ék nyan han jeuet ék kareuna glu gilhô rueng ngon. Gilhô bahu ngon. Teukarak trok BO teuk hana pat gilho, gilho ulèe ngon. Ingon pih theun bak jak cok ayan. Maka hana gadôh bangai. Teududoe ka meutat-tat hai theun awak miyueb, plak meulipat teuôt, bom rot. Di ureueng nyang sikhan bak, watèe keuneuk rot, hana geudeupat mumat, geumumat bak ngon, roh bak ileue geumat. Ileue meu'en bola isok. Man brum meutarek ileue, kan ka suet ileue ngon lam kawan ramé. Bak pineung jeuet keu bak pineung ajaib. Pucok ka ikoh, boh i teungoh iteubiet. Iboh pineung, pi boh pineung nyan iteubiet. Astagfirullah. Keu meu'ah berarti sigoe-goe tasilap le. Nyoe hana adab. Bèk nyan peugöt, sibalek sigoe ukeue. Tanyoe syariat Islam berlaku. Hak ka ipulang di ureueng Aceh. Aci tanyoe ureueng Aceh sigoe, tapeugöt beugöt, bèk lomba nyan. Nya, takeuneuk mulod lagèe nyoe, ci peugöt lomba sigoe. Peue lomba? Lomba azan beugöt. Peugöt lomba azan bi hadiah beuleu. Na neukalon bak TV uroe nyan viral. Awak Aceh keunan sigoe, soe lé awak Meulaboh beuh. Nyang iazan i Arab keunan. Juara dua i Arab. Juara dua ibi hadiah lé peumeurintah Arab 3,7 miliar. 3,7 sigoe azan. Nyan 3,7 miliar nyan meunyoe i Aceh 8.000 goe udeb maté, udeb maté, taazan han meureumpok péng dit nan. Di Arab sigoe azan 3,7 miliar ju. Nyoe mulai malam nyoe nunggu ho ketua pemuda Pantai Ring ka. Ilôn gampông nyoe. Ho ketua pemuda lôn peuingat bak aduen lôn. Neutuléh nan ubena aneuk muda mandum, tuléh mandum nan aneuk muda tipèk bak meulasah. Wajéb azan sigoe sapo. Maté geutanyoe singoh han tateumeung azan, azan pahala nyang paleng rayeuk. Ureueng teumaté hana geuteumeung azan teulah geusingoh. Teulah that-that. Cit tanyong bak Abati empat tukang seumeubeuet, lôn favorit gobnyan, lôn ikuti gobnyan, mai gobnyan hana geuikot lôn. Oh, pane geuikot lôn, lôn tiep malam saboh nyan. Ilôn lôn ikot gobnyan, beutôi nyan. Ata lam kitab, pahala azan sampai geuyue tuka ngon méuh gobnyan. Meusi na gob azan, tanyoe trok keunan. Takheun bak ureueng nyan, "Hai lôn azan sigoe, bèk lôn azan." Bila peureulèe takheun, "Cok méuh dua mayam keu kah bah lôn azan." Meunan geuyue tuka, nyan dub raya pahala azan. Maka aneuk muda nyang na di Pantai Ring, tuléh mandum ho ketua pemuda, tuléh tipèk meulasah, wajéb azan sigoe-goe sapo. Iseuôt ikèe han kutem azan, han katem azan bèk duek i Pantai Ring, han jeuet duek i pantai u laôt duek. Geuseuôt-seuôt lé aneuk muda, "Teungku, lôn hana lagak su, Teungku." Nyan cerita laén. Keu masalah hana lagak su nyan cerita laén, teuk jeuet taatô, yue atô bak ketua pemuda nyang lagak su mugreb, seubab ramé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Oh, kureueng lagak bacut. Isya nyan ka mulai ureueng ka ipuléh TV dum. Hayya 'alas shalah. Nyang hana lagak mubacut suboh. Nyan memang hana soe deungoe. Meunyoe na keu Teungku Imum sagai. Teungku Imum deungoe watèe seumayang deh. Iji azan, "Hayya 'alal falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah." Geuseuôt Teungku Imum ideh bak kulah, "Salatu khairum minan naum" hana kakheun. Ijih mik bak jaroe tuwoe irui seuôt, ka tuwoe ku. Itanyong lom bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum bak kulah, "Bèk lé." Itamah lom lé jih kan, "Kheun lom pih jeuet." Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk bak mik kamoe su ideungoe lé ureueng." Peugöt lomba azan, peunteng. Peunteng lomba azan. Kon mangat azan ku. Abati tanyoe peugah bak lôn, nyoe ka peugah rahsia Abati. Abati peugah bak lôn, ilôn nyang han kujeuet nyang keu azan bagai. Ha, ilôn nyoe azan peugah lé Abati han hase lom. Hai tén itén mental. Nyoe beutôi. Ansan taeu ka mangat that azan. Na ureueng Teungku nafah geupanyang su geulagak tapi salah azan. Bak hana mental. Hayya 'alas shalah. Allahu akbar. Peubuet hayya 'alas shalah, Allahu akbar. Peunteng kan? Beubiasa jih. Ureuëng meunyoe hana biasa lagée nyan keujadian. Ya, neukalon. Hai. Sidroe ureuëng hana biasa geudong imum. Nyan dong imum ka mangat that dong imum. Meunyoe ta-eu syarat-syarat jeuet keu imum lam gampông, sang-sang meunyoe ta-eu uroe nyoe, han tateumeung lé ureuëng beujeuet keu imum. Kok brat syarat jeuet keu imum, beukari, beupaseh bacaan, sampai trok bak ayat nyoe beuradu bandua na paseh, dua kari, geuyue kalon soe nyang lagak su. Meunyoe teukeudi soe nyang bandua lagak su sampai soe nyang ganteng ureuëng kan trok bak ayat nyan, soe nyang rapi pakaian, trok bak ayat soe nyang lagak peurumoh geuh kan. Panyang nyan ceurita jeuet keu imum. Tapi uroe nyoe neukalon teuk, nyang jeuet keu imum ka geutamong ju sa geutajak meuseujid gob pantang jih geuhok-hok ju ukeue. Padahai azan na meudeh. Nyoe kon imum. Cok mik pasang di bak bajée nyoe. Mik ubeuet. Geudong deungon imum, "Allahu Akbar." Habéh Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Qul hu. Nyang dudoe, "Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih." Deuh tadeungoe su kareuna mik inoe bak bajée. "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih." Teududoe abéh nyan, "Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Tu'oh lé ureuëng likot, "Amin." Hana biasa. Nyang keujeuet nyang hana biasa, neupeu stres. Nyang kamoe uroe nyoe bak dakwah, yé jek lé ureuëng mandum, yé jek, "Peue dakwah gadôh peugah lucu kan peugah nyang nyoe-nyoe, ci ék kah keunoe." Ka ék kah keunoe, kuduek kée kujuri, ku nyoe takah peugah. Nyang bak komen ma luma sang-sang leubeh malém jih ngon gob. Peugah engkan-engkan kan peugah nyang nyoe-nyoe gadôh peugah lucu dah ya. Ci ék kah keunoe sigoe keunoe puta ka peugah. Nyan, neukalon, maka mandum beubiasa jih. Hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan tapuwoe keu ceurita that tanyoe. Oh, ka trok ceurita droeneuh. Hana meutuho piléh. Meunyoe ceurita meunoe peugét lomba lôn peugah. Teungoh peugét lomba, peugét lomba azan. Bi hadiah buleuen neu nyang lagak su untuk bila peureulée tagaji ju jih meulasah tukang azan-azan. Ha, malée teuh geutanyoe inoe Samalanga, dayah ubé raya jithée u luwa nanggroe, teuh tadeungoe ureuëng azan seupôt. Allahu Akbar, Allah. Teuh tapike peue kapai Rohingya ka deungoe lom. Ka? Meunyoe meunan peugét lomba azan. Peue lomba lom tapeugét? Ya, untuk memperingati Maulid. Ya, nyak na mandum lam Quran, leungkap udeb teuh. Peue lom tapeugét lomba ngku. Lomba ureuëng inong, yo, lomba hafai Yasin Fadilah. Na tom deungoe ka nyan? Meurunoe bak bati. Lomba Yasin Tahtim. Hai Teungku, cit kamoe ka jeuet mandum beusaré tabaca. Bila peureulée enteuk siap Yasin Tahtim bak jaroe, Yasin Fadilah bak jaroe teungoh baca nyan, bila peureulée ka troh sikarau kheun abati geuboh siap, abati geujuri. Pok jaroe sigoe siap, peulon ju, tôb ju, tôb ju Yasin. Ya, bék eu lé keunan, cit ta-eu. Abati kalon pat nyang na salah. Ya, bila peureulée trok bak keunan tates. Bék sampoe tanyoe meunoe ku lagée ureuëng baca Yasin jameun kana. Watée jak beuet ureuëng, watée beuet bak juri bak dayah nyan na pre baca Yasin, sai ka seupôt kana Yasin. Rupanya teududoe siap meukawen, ban lheueh meukawen ka talé Yasin-Yasin ju. Meurumpok lakoe nyang meunan-meunan bacut tiep malam bak bakso bakar. Bak mi bakso, mi ayam, ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, ayam mati, ya, ayam pokok jian ka dupa-dupa. Keudeh sabe, malam nyoe ka bak pasar malam. Pajan tabaca Yasin malam? Seupôt teungoh mugreb, inan bak tutoe batée iliek teungoh pajoh rujak. Nyang keunyan buet. Nyang ka meuploh thon rupanya hana kalon lé Yasin. Pajan barô kalon Yasin lom? Nyang keu watée meuninggai lakoe. Teuka meuninggai lakoe nyang baru kembali kepada laptop. Ka kembali kepada Yasin. Manyét lakoe ka geupeuduek inan. Geuduek di sampéng manyét lakoe meugeuklik teuk. Sira geuklik, sira pép-pép lom. Geukheun bak lakoe, "Ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung." Hana neudeungoe ata lôn peugah. Droeneuh meunyoe lôn peugah cit hana neudeungoe, meunyoe inong laén peugah neudeungoe. Neu-eu ka meulinggai neu. Bang Din ipat sampoe rumoh, 6 buleuen ka sakét, hana ka meulinggai. Idroe igat nyan geudeungoe bak peurumoh ka lagèe droeneuh. Idroeneuh hana deungoe teuk peugah. Lagèe-lagèe nyoe ka neueu teuk keu kupeugah bak droeneuh, uroe nyan bèk neucok Honda Beat. Kuyue nyan bèk neucok Honda Beat, bèk neucok Nmax. Nmax neucok. Nyoe tôb kredit lôn. Nyoe listrik lôn bayeue. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat lam kubu droeneuh. Mangat. Antah lakoe geuh kalon hotel geuh. Teungoh pép-pép nyan geuseuôt lé ngon geuh sampéng. Hai eu, bèk kam pép-pép. Keuban tapeugah, mandum meulinggai. Geupaleng teungoh, ikah mangat kapeugah, ikah lakoe kah na meulinggai. Hai dak lakoe lôn pih meulinggai. Nyang keu galom, ilôn ka. Bèk neupeugah nyan, Nabi Muhammad meulinggai, mandum tanyoe akan meulinggai. Kan ka baca Yasin, Yasin keudeh. Nyang sira geuklik barô kheun, boh toh di Yasin keunoe. 18 thôn mantong geu-eu lé Yasin. Nyang keu barô geumat Yasin lom. Sira geumat Yasin nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Antang ka adoe lakoe keu si Yasin. Teududoe geutôb lom, sang-sang jeuet geuh mantong. Padahai nyang keu jameun uroe jih watèe beuet mantong takreb na Yasin. Teugeulét-lét lé Abati. Nyang keu nyan nyang na Yasin, teududoe hana lé. Dudoe meugeusambong teuk Yasin. Yasin ka geutôb. Meugeusambong teuk, "Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzina meuteumé. Nah, gara-gara hana biasa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe peugöt lomba, lomba Yasin Fadilah. Peue lomba lom? Lomba tajhid manyét. Bila peureulèe aneuk miet muda peugöt lomba tajhid manyét, cara seumayang manyét, peunteng kan? Ngat tatu'oh. Hana deungoe lé sang nyoe. Ilôn ka serius keu droeneuh gohlom. Peugöt nyan. Hai, mi eu, meusti meulinggai ureueng agam. Nyoe daerah droeneuh meusti meulinggai ureueng agam, tiada baca doa akibat. Allahummaghfir lahu, nyoe kan? Aci ciri deungoe, nyoe awak dayah hana teuôt, awak dayah lôn duri, awak dayah hana peugah ureueng droe keuh. Ka, ureueng agam teumaté, Allahummaghfir lahu. Ureueng inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe teukeudi dua droe meulinggai, agam saboh, inong saboh, kiban takheun? Lahu laha. Nyan ka phon kon ka meuramah. Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha. Nyoe keuh peureulèe beuet. Teutajak bak gurèe-gurèe phon kon ju nyan ata nyan meupeue-peue ban tajak ipa bak Teungku Zakaria bak dayah geuh nyan. Ata nyan ju papai lé, huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antuna. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang, hiya seorang perempuan, huma dua orang, meunyoe meunan huma, dua droe ureueng agam huma, dua droe ureueng inong huma, sidroe ureueng agam, sidroe ureueng inong, dua geuh cit huma. Allahummaghfir lahuma, warhamhuma, wa'afihi wa'fu anhuma. Ka tatu'oh meunyoe dua droe. Ka, teukeudi di Panté Réng na ureueng kon agam kon inong. Bencong. Lahu kon laha kon, peue takheun? Lahé. Lahé takheun. Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Beutôi malaikat, awak baca brat lom lahé. Nyoe keuh peunteng beuet. Ya, watèe bencong tapuwoe keu agam jih, Allahummaghfir lahu. Ya, maka peugöt lomba tajhid manyét, cara seumanoe manyét, cara peugafan manyét, peunteng. Meunyoe keujadian lagèe Palestina, neueu pat padum blaih ribèe droe ka maté ureueng. Tanyoe i Aceh ka lheueh tarasa keunong tsunami jameun dubna jai maté ureueng. Soe seumanoe Teungku meutuah? Nyang habéh gura teumaté ureueng i Aceh, nyang seumanoe awak luwa ija. Icok lé awak luwa, ipulop lam kantong jeunazah, itarek icrak prak, icrak pom itiek lam moto. Dudoe ijungkat, brum ikueh lé beko, pam pum icok manyét, bum itiek keudeh. Tanyoe nonton bak TV peue takheun, "Alah, bèk lagèe nyan buet keuh, ukok brok buet, geutak meu-Yahudi buet keuh, lagèe nyan ka seumpom manyét." Itanyoe i luwa TV. Awaknyan ipat keureuja. Adak meusangkira ideungoe lé awaknyan tukang keureuja ikheun, "Ah, meunyoe bèk Yahudi, jak droeneuh keunoe. Ah, droeneuh Islam, jak droeneuh keunoe, bah kunonton lé kèe thon." Dubna jai maté ureueng keunong tsunami. Padahai meunyoe ibeudôh ureueng nyang pat dubna jai ureueng beuet di Samalanga nyoe. Teuta-eu dayah di Samalanga meusambong. Waled Nu dubna, bak Abu Mudi dubna, alèh nyan dayah Uwoi ho meusambong trok Batèe Iliek. Meunyoe tabeudôh ureueng-ureueng dayah mandum tajak cok manyét, dua-dua saboh-saboh sapo. Dua boh hanjeuet taseumanoe. Ah, sakheun siuroe ék dua boh sapo, dua boh sapo dubnoe jai geutanyoe sanggob seumanoe manyét, mandum ék taseumanoe, mandum tapeugaphan, mandum taseumiyueb deungon göt. Tapi teunyata kon, geutanyoe uroe nyoe jeuet keu peunonton, gob laén peumaén. Nyan, sifeuet geutanyoe ureueng Islam. Itanyoe meunonton-nonton teuk, taipeubuet gob pih salah. Taipeubuet gob peugah, "Hai, lagèe nyan buet kok brok, buet lagèe Yahudi." Oh, ci jak kah nyang keu Yahudi keu lé ureueng. Nyoe ka saban lagèe ureueng ejek tukang dakwah ti. Lagèe nyan dakwah, buet lagèe nyan dakwah, kon ka piôh keudeh. Ah, mubuet droeneuh. Nyang NU lampu-lampu le udép malam. Ada kiban cerita nyoe dak. Nyang ka reuloh tanyoe mi, sigoe ti, oh, reuloh mandum-mandum bang. Nyang ka reuloh lampu lom. Kai lé. Meunyoe meunan peugöt lomba, peue lomba lom tapeugöt? Nyan. Ukeue kan, nyoe beuna, ide nyoe bak aneuk muda, bak ketua pemuda Pantai Ring. Ukeue tapeugöt lomba bila peureulèe na lomba tahfiz Quran. Lomba hafai Quran. Meunyoe ta-eu uroe nyoe, hai kon hana peunteng Quran nyan, peunteng kan? Ah, memang meunyoe ta-eu kan hafai hana peunteng, peunteng tanyoe nyang peunteng beujeuet Quran. Tapi uroe nyoe ci neu-eu kalah that tanyoe ngon Jawa tu. Watèe buleuen puasa ipeuleumah bak TV, bak Indosiar, aneuk miet Jawa ubé-bé teuk jihafai Quran ku. Na nyang ipeugah teungku meunoe telepon lôn, "Uma hayeue that teungku, pakon umu 6 thon jihafai Quran ku, 6 thon." Umu 6 thon jihafai Quran, jeuet bulak-balek Quran, dari keue u likot, dari likot pat nyang talop jeuet. Ipeugah bak lôn, lôn peugah lôn, tanyoe pane tatheun talo. Lôn peugah lôn, padum thon umu? 6 thon. Hana hayeue lôn peugah. Hayeue that gampông lôn lom. Ilôn pane kuat theun talo teuma kan? Hayeue i gampông lôn, itanyong, i gampông droeneuh padum thon teungku umu? Lôn tanyong, bak hi meugampông kah padum thon? 6 thon ipeugah. Lôn peugah lôn, hayeue gampông lôn, umu 60 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang leubeh hayeue. 6 thon ureueng jihafai Quran, that jok, that ramé ureueng jok seudeukah. I gampông lôn 60 thon Fatihah han jeuet keu meuseudeukah hana soe jok. Watèe geubaca Fatihah, yo tanyong-tanyong, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Arab roh tasôi likot, "Amin." Bila peureulèe tapeugah sigoe, lomba tahfiz Quran. Cit tabi hadiah beuleu geuh abah nyan, mita cara. Lakèe bak-bak keudè, lakèe bak peujabat-peujabat, pat nyang mungken. Hai teungku, hai ibi lé peujabat, lakèe bak peujabat nyang ibi. Nyang leubeh-leubeh lagèe nyoe mangat that cara lakèe nyang bak-bak caleg ju tajak, mandum ibi. Nyoe teungoh nyoe cit teungoh ijok-jok seudeukah lewat nyan. Watèe ka lewat baru ibi lé. Tapi alhamdulillah caleg nyoe gèt mandum. Insya Allah, alhamdulillah saban ngon caleg-caleg awai. Ka? Hai musoh caleg gèt. Meunan awak peugah brok ilôn. Tameulakèe, "Ya Allah Tuhanku, nyoe ubena caleg-caleg nyang na inoe mandum, ya Allah Tuhanku, kali nyoe, nyoe lakèe lôn nyoe. Ya Allah Tuhanku, neubi keu awaknyan caleg-caleg nyan mandum, ya Allah Tuhanku, meunyoe hana talo, beumeunang mandum." Ka? Hai, talakèe sidroe-droe brat. Meunyoe ka yue jak meurumpok pribadi, yue meudoa nyan ka na tarif doa lom. Ha, ha, nyoe, nyoe meudoa keu lôn beulewat kali nyoe, 15 juta. Ongkoh meudoa 15. Ha, sabab keu caleg, nyoe ureueng-ureueng biasa nyan laén. Nyang yue raja-raja ié saboh-saboh kaca kuah nyan jeuet dak 20 ribèe. Ha, nyoe meunyoe beulewat keu caleg, 15 juta. Nyan lewat, lewat 15. Ha, meunyoe lewat, ndeut tamah lom. Nyang meulakèe meudoa keu caleg nyang pat teungku seudeukah 20 ribèe. Oh, kuikèe. Mangat meudoa beulewat droe ku. Bukan lé. Peubuet ka keunan cerita. Teungoh lôn peugah that nyoe, tapeugèt lomba tahfiz Quran. Bila peureulèe, nyang hafai sijuz sijuta tapi. 30 juz, 30 juta. Bila peureulèe tatamah BO enteuk beuleupah jak umrah paleng ubit. Nya, ka leupah jak umrah, peugah kan. Bila peureulèe tapeugèt di Pantai Ring gabong sigoe. Gabong antara ureuëng tuha ngon aneuk miet. Nyang taeu soe carông sigoe. Bék peugah nyoe kamoe aneuk miet, dikeu na tapeurayeuk awaknyan, tapeurayeuk mental, tapeubangkét mental. Nyang gura awaknyan tapeurayeuk, nyoe ka ubeut ju. Nyoe Teungku tapeuék aneuk-aneuk miet nyoe ngak seumangat. Aneuk miet taseumangat, itanyoe nyang tuha ka gadôh seumangat. Nyoe kali nyoe beuseumangat mandum, sigoe ukeue eunteuk. Bila peureulée aneuk muda, aneuk miet nyoe gabong ngon ureuëng tuha. Aneuk miet nyang jeuet apai sijuz 1 juta, 30 juz 30 juta. Ureuëng tuha eunteuk, nyang kamoe-kamoe tuha roh sigoe. Nyang taeu eunteuk puta geuapai geuh nyan. "In kuntum mu'minina waladdallin. Afala ta'qilun?" Uma salah droeneuh Abu. Salah, ha? Salah. Berarti hana meurumpok hadiah lôn. Droeneuh meusijuz hana leupah, berarti droeneuh berhak mendapatkan hadiah jus wortel. Kamoe-kamoe tuha peugét lomba sigoe, lomba hafalan ayat pendek. Bék panyang-panyang ri, ayat-ayat pendek nyang ka tuha-tuha nyoe cit tatés sigoe. Taeu na peue takheun man. Kan? Doa manoe junub. Na nyang doa manoe junub ka tuha geuh. Ka geumat ie bak jaroe, ka geudong bak mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Tatreb ka hana kheun-kheun lé. Pane na buet geureubang-geureubong meunan. Tuwoe ku lé. Hai kumanoe na doa na ukheun. Allah, Allahumma laka sumtu. Ya, meunan tapeugét lomba nyan. Ya, habéh tapeugét lomba nyan, baru tapeugét santunan aneuk yatim. Ukeue i Panté Réng tampil beda tapeugét. Kon hanya aneuk yatim tabi santunan. Bila peureulée ma-ma tabi. Teuk tayue jak aneuk yatim, tatanyong mak ka ho nyan. Mantong mak, mantong. Pat mak keuh, pat. Hoi. Mak, keunoe mak, geuhôi pat geuchik. Ha, ubena mak aneuk yatim tayue dong mandum ikeue. Aleuh tasantunan aneuk yatim, aneuk yatim tabi jakrong, tabi bajée aneuk yatim. Di ulée pulo, di ulée pulo lo Krukuh. Watée lôn tuan dakwah, ban mantong lam Mulod baroesa. Ibi santunan aneuk yatim, sidroe aneuk yatim 1 juta. Aneuk yatim 32 droe, 32 juta. Aleuh nyan boh manok breueh ni leungkap. Aleuh nyan na ibi kaméng lam saboh sapo. Kaméng ibi. 32 droe aneuk yatim, 32 boh kaméng. Lôn pidato, Ulée Pulo, gampông Ulée Pulo. 32 boh kaméng ijok. Nyan neukalon. Itanyoe ukeue lagée nyan tapeugah. Lheueh tabi aneuk yatim, baru tatanyong mak. Idroeneuh puta kamoe bi kheun Pak Geuchik. Puta kamoe bantu. Beutôi lé ureueng inong, lé mak aneuk yatim. Puta teuma neubantu Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi PKH. Hai boh manok ka lheueh neubi, minyeuk ka na, breueh ka na. Keu nyang galom na ci neupeugah, nyang ka na bék peugah lé. Nyang galom na, geuseuôt lé mak aneuk yatim, nyang galom na geulantoe yah. Seuôt Pak Geuchik nteuk, ho aneuk muda kak? Soe jeuet bantu kak nyoe 15 thon? Ya, lagée-lagée nyan tapeugah ci ata sigoe-goe. Hai tantang bak tapeugah keu lucu, tapi beuna lagée nyan ci tapeugah kan? Nyan, nyang meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keu taperingati Maulid Nabi. Kak, keupeue tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ci deungoe bék ulôn peugah. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe teuh lheueh geupeugét i Tuhan, donya nyoe cukôp hina dalam pandangan Allah. Hana yum donya nyoe. Geupeugét lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah Taala, na yum bak Tuhan, ada harganya pada Allah. Dub sayeuep jamok, dub setimbang sayeuep jamok na yum bak Tuhan, dub nan mili na yum bak Tuhan, sunggoh meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé lé Allah. Sangkira donya na yum bak Allah, hana deungoe lé mi nyoe. Sangkira na yum donya nyoe bak Allah, sunggoh Allah Taala han geubi ie meusaboh tijoh keu kafé, tapi donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ci taeu teuk uroe nyoe kafé-kafé sang-sang seucara kasat mata leubeh seunang kafé ngon geutanyoe. Ka nyoe mi ka? Ci neueu kafé teungku. Cristiano Ronaldo sigoe meu'en bola, ibayeue péng Cristiano Ronaldo nan tuduk, sigoe meu'en bola. Meunyoe ibloe samalanga nyoe, ban saboh samalanga ibloe. Sigoe meu'en bola. Man dit na le ka jih meu'en bola. Nyan sigoe icok péng meu'en bola, ibloe ju samalanga, mandum ureuëng ibloe dalam. Geuneuk teubiet geuchik bak teungku bajée mat. Ho, Pak Geuchik, droe-droeneuh ka lheueh bayeue peugah. Nyan ban kaya kafé limpap nyan. Kaya that jih. Nyang aneh tanyoe ureuëng Islam, doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Itanyoe keunan doa kaya mi kan? Na peureulée lôn peurunoe doa kaya? Adak na doa pih han item kaya, keupeue nyoe? Doa kaya sabe takheun, "Allahumma in kana rizquna," meunyoe ramé teuh. "Allahumma in kana rizquna fil ardi," ya Allah, "fa akhrijhu," oh Tuhan, meunyoe na rezeki lam bumoe, "fa akhrijhu," neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun. Ata-ata i langét yue peutreun bak Tuhan. Amun itreun tu roket ini, an toho jak. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," meunyoe jaoh neupeutô. "Wa in kana qalilan fakatsirhu," nyang niet neupeulé. Macam tapeugah bak Tuhan. "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Teungku Imum lam baca doa, Al-Fatihah. Ban geutrön meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh ka gadôh itangen. Manok lam geurupoh ka maté. Héh, dikhem geudoa, doa kaya peue nyang na habéh kèe. Aneuk, doa-doa kaya na, tapi tanyoe han geupeukaya hai Tuhan. Keupeue han geupeukaya? Supaya bèk panyang proses di akhirat. Hikmah geupeugasien. Nya rupanya, nyoe hikmah jeuet keu umat Muhammad. Nyang le geupeuriksa ka ureuëng kaya deh di akhirat. Meunyoe ureuëng kaya geupeuriksa nangku kibahan, ci neueu watée idrop bupati, idrop gubernur, idrop menteri, nyan sidang mantong 3 buleuen hana habéh-habéh sidang. Pertanyaan meureutoh boh pertanyaan harus dijaweueb. Nyan brat neukalon, kok treb. Gubernur teidrop, kok treb sidang ku. Han lheueh-lheueh pakon kaya le péng. Tanyoe gasien pane treb ku. Itanyoe pancuri gob, icue péng rakyat, bah icue péng nanggroe, icue meurusan kok panyang. Itanyoe pane, tanyoe gasien ku paleng-paleng cue silop gob meulasah. Man cue silop gob kan pane adak hana meutrok meubak Kapolsek seuleusai. Iteumeung lé po imat bak teungku bajée ma geukah cok silop kèe, ka pulang pahan, cok pulang dikheun, ka abéh urusan. Maka proses di akhirat nyang treb nyang keu ureuëng kaya. Ureuëng kaya ban geutanyong, pertama geutanyong iman, geutanyong Islam, geutanyong seumayang, na keu seumayang. Geujaweueb lé ureuëng kaya, na, na, tapi le tinggai. Peujeuet tinggai, sibok. Moto keumukoh lam blang, moto meu lam blang, moto beko lam neuheun, moto nyang jak-jak bak jalan Hiace na meulhèe boh. Ahli nyan keudè na meupadum boh pintoe, nyan sibok ngon nyan. Maka tinggai seumayang. Geutanyong bak ureuëng kaya, na puasa? Geujaweueb lé ureuëng kaya, na, na, tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, geuseuôt lé ureuëng kaya, pane na hanjeuet kuteun deuk. Lambung. Asai ka kuteun deuk, ka iék, ka ipeudeh até, han iteun. Ureuëng kaya hanjeuet geuteun deuk, itanyoe ureuëng gasien hanjeuet troe. Asai ka troe ka, itanyoe ka agak banyak ék beudôh. Tajak bak khauri blang, pajoh dua-dua boh bruek si kaméng, lé nyan dudoe ka sadeue droe bak teueng. Iteueng lé ngon hana kawoe, kuwoe lé kèe. Meukarat deungon troe, kaya meukarat ngon deuk, ya. Keujeuet tapeuya ureuëng kaya mangat that, nyang meunyoe deuk ni singoh, kok ya keuh? Ureuëng gasien hana tu'oh peuya tu. Tapeugah nyang meunyoe deuk singoh, geutôi, cit tapi-tapi deuk peue singoh lom. Tapeugah meunyoe troe ni singoh, nyan cukôp ya, cukôp seunang até keuh. Nyang keujeuet hana tatu'oh peue susah ureuëng gasien, cit ka susah droe keuh. Nyang mangat tapeuya nyang keu ureuëng kaya keuh. Geutanyong bak ureuëng kaya, na puasa? Seuôt lé ureuëng kaya, gaba nyan cit le tinggai. Geutanyong bak ureuëng kaya, na boh jakeuet? Kôb jai ureuëng kaya hana boh jakeuet. Padahai ureuëng kaya meukat-meukat dum nyang harta tijarah, andai kata geuboh jakeuet mandum, hana susah tanyoe gasien. Geutanyong bak ureuëng kaya, na jak u Tanoh Suci? Kôb jai ureuëng kaya-kaya hana leupah u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureuëng kaya, na jak beuet? Kôb jai ureuëng kaya hana jak beuet. Ureuëng kaya lakée meu'ah bu, nyoe kon tahina ureuëng kaya. Peue meubak beuet, meubak dakwah payah geujak ureuëng kaya. Nyoe lam kawan nyoe na ureuëng kaya. Pat takôb. Ureuëng kaya hanjeuet geuduek lam naleueng. Ureuëng kaya hanjeuet keunong embon. Nyoe mi kan? Nyang duek-duek lam lapangan nyoe ka ureuëng gasien mandum. Peue meulang embon, meulang éh tatiek jeuet tanyoe gasien. Ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam. Ureuëng kaya dak geujak bak dakwah siat deungon dakwah beudôh jak woe laju, keucuali peureulée droe lagée-lagée nyoe keuadaan. Siat sagai. Nyang jak bak dakwah nyang teulat woe keu ureuëng gasien. Nyo kan? Nyang awai jak bak dakwah nyoe ureuëng gasien. Awak meukat balon teungku gohlom trok jih ka trok. Mangkang gasien. Awak meukat kacang nyan, poh 6 ka trok. Ih, teungku poh 9 trok. Ah, lagée pantôn bunoe, jalan-jalan ke Bekasi, jangan lupa membeli Putra Si bunoe apa? Oh, Adam Sari. Jalan-jalan ke Bekasi, jangan lupa beli Adam Sari. Adam Sari. Aku telat datang kemari, hujan lebat sekali. Balah pantôn bunoe, ya, bèk neuyue lé, anjing ulée, ya. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon ureuëng kaya, geutanyoe na jak beuet, kok jai ureuëng kaya hana beuet. He, sibok ngon keukayaan. Geutanyoe bak ureuëng kaya na jak u Tanoh Suci, na amar ma'ruf. Le that peurtanyaan di akhirat bak ureuëng ka. Maka nyoe keuh hikmah geutanyoe geupeugah keu umat Muhammad gasien lé Tuhan. Nyang keujeuet bèk susah di gasien, Nabi tanyoe gasien. Ureuëng gasien hana le teumanyong lé malaikat. Geutanyong bak ureuëng gasien Islam, tu ureuëng gasien Islam lah. Na seumayang? Tu ureuëng gasien, oh, tajak mah hana seumayang. Laén pih na bu teupeu. Kan kadang sibok. Tu ureuëng gasien hana sibok lôn. Neuheun-neuheun gob. Blang-blang gob. Ilôn kulakée padé teugai ureuëng nyan. Na sigoe padé geucok pulang. Cok pulang blang. Seumayang-seumayang droe ku. Nyoe na seumayang. Ya kan? Ka habéh. Meunyoe seuleusai seumayang, geutanyong keudua, na puasa. Beutôi lé ureuëng gasien meunyoe puasa cit sabé-sabé puasa. Tanyong malaikat, "Man peue jeuet sabé-sabé puasa?" Beutôi lé ureuëng gasien, "Hana peue pajoh." Nyoe kan sifeuet Nabi Muhammad kan? Nabi Muhammad teuguwoe u rumoh geutanyong bak peurumoh geuh Aisyah, "Aisyah, na lôn ya Rasul, peue na makanan nyang jeuet tapajoh ka jula, dak pasal tanyoe ka poh 10 uroe." Teuguwoe Nabi meuseujid, geutanyong bak Aisyah, "Peue nyang jeuet tapajoh?" Beutôi lé Aisyah, "Hana sapeue ya Rasulullah." Nyoe tajak bak depu, tapeudeh apui, hu keudroe. Hana makanan sapeue. Oh, gét, gét. Meunyoe meunan lôn puasa nyang keujeuet, puasa sunat, kan jeuet niet watée jula kan? Watée hana peue pajoh. Tapi bèk model lagée lakoe tanyoe. Geutreun di meuseujid, piôh bak keudè kupi, kupi lhée saboh glah, tamah pulut dua boh, pisang goreng lhée krek, Indomie reuboh saboh. Woe u rumoh barô tanyong bak peurumoh, "Peue na jeuet tapajoh?" Soe peurumoh, "Hana sapeue, hana neupuwoe." "Lôn puasa." Tanyong peurumoh, "Péng 20 bunoe hana ba?" "Ka habéh pajoh pulut ngon." Geuteu'oh lé peurumoh, "Nyak lét ma neujak." Peue puasa? Ka gét droe barô puasa. Meunyoe meunan cit neukalon bak ureuëng gasien. Geutanyong bak ureuëng gasien, "Na seumayang?" "Na." "Na puasa?" "Na." Geutanyong sipeue teuk bak ureuëng gasien, "Na beuet?" Geutanyong lé ureuëng gasien, "I sampéng dayah rumoh." "Hana tuho jak malam, nyang keuh keunan lôn jak. Duek-duek ngon abati nan." Ah, hai malaikat, gaga bayan, tajak bak pasar malam, ci neukira keudroe, neubalon 15 ribèe saboh. Aneuk miet nam, man 15 ribèe, nyang meunyoe tabloe nam, meunyoe tabloe breueh ka tikhan that. Nyang keuh hana kujak, pulôi lakèe bakso, lakèe nyoe, lakèe jih, hai teuke awaknyan nyang imintu bak keuieng teuh. Aneuk miet nam boh mandum, ubeut-ubeut that mantong. Nyang keuh inoe bak abati inoe malam duek-duek, deungoe-deungoe surah po teuk, iba lé na ureuëng nyang intat aneuk teuk, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon boh iték ijo, i poding ngon beulukat. Tamah darah watèe na gob akikah, gob si akikah nyang keuh nyan tambah darah. Ya, tambah darah. Sithon sigoe gob akikah, sithon sigoe tambah darah. Ureuëng gasien. Ban geutanyong nyan, na beuet, na, ka beda. Ci geutanyong, na puasa, na seumayang, na beuet, ka beda. Laén hana geutanyong bak ureuëng gasien. Jakeuet. Keupeue jak tanyong bak ureuëng gasien lé malaikat? Ban geutanyong bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureuëng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn, lôn, kheun bak malaikat, lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe ka meulinggai ku barô, nyoe ka gantong, nyoe ka sidin teuma lawét nyoe peusapat. Mangat that jih ureuëng gasien. Jakeuet hana geutanyong. Cit hana wajéb jakeuet, hana trok nisab. Blang-blang gob, nyang peurusan gak keumeukoh sagai bak gob. Masalah jak u Tanoh Suci. Hana geutanyong bak ureuëng gasien. Hai nan, tingkat nyan pre dua boh masalah ka mangat that udeb di akhirat. Jak u Tanoh Suci, jak tanyong bak ureuëng gasien. Na jak u Tanoh Suci. Beutôi lé ureuëng gasien, peue jak u Tanoh Suci? U Tanoh Mirah hantom kujak. Uroe nyan na reuncana keuneuk jak Tanoh Mirah sigoe intat linto Sima. Watée jak intat, watée intat linto Sidin watée nyan. Peurumoh Sima. Ka kuék lam moto ri, lakée péng awaknyan. 150 jak woe, na péng keu kutrön lom. Meunyoe meunan ureuëng gasien le pre peurtanyaan di akhé ka tapuwoe bak thot, donya geupeugah lé Allah hina. Tapi donya nyang hina nyoe nyang aneh, na di dalam donya nyoe barang nyang mulia, nyoe nyang aneh. Donya hina, tapi barang dalam donya na nyang puta nyang mulia. Nyang peurtama, Ka'bah Baitul, na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na tutoe mulia, na buku mulia, dan na makhluk nyang mulia. Ci neukalon teuk, nyoe cerita keu Nabi Muhammad. Teumpat nyang mulia, nyang peurtama Ka'bah Baitullah. Nyoe teumpat nyang paleng mulia, cahya sampoe teumbôs ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon malaikat. Saboh. Nyang keudua, teumpat nyang mulia, masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid juga rumoh Allah, saban ngon Ka'bah Baitullah. Dua. Nyoe singkat. Nyang keulhée teumpat nyang paleng mulia, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Ma rumoh nyan na lom di Aceh uroe nyoe? Langka barang. Pat cit nyang na uroe nyoe nyang keu rumoh beuet. Dayah-dayah, balée-balée beuet nyang na ureuëng beuet Quran tée mugreb. Rumoh tanyoe na lom ureuëng beuet Quran? Hana. Jameun ci neu lagée lôn peugah bunoe. Di meuseujid rab rata-rata seupôt mugreb. Yasin. Di meuseujid Yasin. Rumoh di sampéng meuseujid, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot uneuen meuseujid. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca surat Waqi'ah. Ilikot meuseujid. Nyan barô aneuk miet beuet biasa lheueh ba jameun. Jameun aneuk miet ubak beuet nyoe hana jak jok bak teungku, i rumoh geuseumeubeuet lé. Lheueh geu tamat barô geujak jok keudeh bak dayah. Uroe nyoe ban lahé kon ban céh ka tajak jok bak dayah. Peue hanjeuet jok, kon hanjeuet jok. Uroe jih jameun geupeubeuet keudroe gilée rumoh. Nyang rumoh rata-rata rumoh. Lé teubaré a, lé baré i, lé baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. Rata rumoh. Watée mugreb padahai panyöt-panyöt tem jameun. Yah hai teungoh geupajoh bu, geukheun bak aneuk, "Beuet ju! Cok Quran beuet! Gadoh-gadoh, aku geulak wa keu ngon geulungku." Geulungku sampéng geuh. Geumat-mat geulungku, "Nyang nyoe kau geulak wa ndeuek. Kheun ju!" Nyang teungoh pajoh bu. Icok lé aneuk miet buka Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Alé teubaré, anun teubaré, na keuh pamingki baré kom in kuntum." Yah hai teungoh pajoh bu. Usôh lé yah nyoe ngon kanat nyoe kugeulak wa ma keuh. Peue ka kheun? Alé teubaré, anun teubaré, na keuh baré kom, anakom, bèk in kuntum. Leu ayah jameun. Teungoh geupajoh bu geuteupeue aneuk geusalah. Teungoh geupajoh bu geukeubah pingan bu geupeurunoe aneuk. Ayah lawét nyoe aneuk salah i sampéng, lalée pajoh bu keudroe geuh. Hana geuteupeue lé meudroe geuh hanjeuet. Man tinggai reman-reman mantong ayah lawét nyoe. Nyang ban geuwoe siap geutumpang keuieng, tupi Morris geupakée, lagée tupi koboi peurabé guda. Keunong iluweue li keutat, sipatu meuranté lom keunoe lagée balhue putôh bak ikatan. Teuguwoe siap, teungoh geuduek siap geunonton TV geupiep rukok, i peurumoh teungoh peusiangkot idéh. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai ho neuh, nyoe pat." Neupeubeuet aneuk-aneuk miet siat, neueu lé kok batan, ka lalée ngon HP, lalée ngon TV, droeneuh hana neueu siat. Lôn sagai han patéh lé. Geubeudôh yai geudumpang geuieng. Geukheun lé yah, "Peulon HP! Kupaih HP-HP bak bintéh deuh!" Teuta eu yah kreueh that. Teuingat teuh sang meunyoe lagée nyan prinsip yah, bakongan tinggai beureukat. Rupanya tukang meukat bakong yah. Cok Quran! Bagi cok Quran lom. Cok Quran lom aneuk miet. Peuduek teubantai! Bék geuyan, hana adab. Mata ayah, hana adab, wah. That ka treb that yah laboh hana jih. Ha, kan? Pinggang ija krong beugét bacut, bék lagée nyan ngon luweue, hana adab. Ayu pinggang ija krong lom. Ibeudôh aneuk miet cok ija krong, ija krong yah, gulong ija krong ka ubé ban Honda raya. Geukheun bak aneuk miet, "Pat!" Itunyok teuh lagée bak tanyoe bak aneuk kôm. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alèh teubaré, anun teubaré, nakeuh ipaming kiyueng baré kôm in kuntum. Yah, iteungoh. Geuseuôt mai daripada pu teungoh geucrôh eungkôt. Hai eu, puta ka ikheun lé si nyak nyan. Alèh teubaré an, teubaré na, kipeueng baré kôm, pane in kuntum keu aneuk kôm. Geuseuôt lé yah, nyang keu ka lheueh peugah nyan patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meudroe geutan jeuet. I sampéng hana geujeuet. Nyan, nyang habéh gura Quran hana jeuet, trok bak peulajaran donya pih tan jeuet, agama tan, Pancasila han. Malam singoh ka buku teuma, peulajaran rumoh sikula. Geukheun bak aneuk sikula. Putai peurunoe lé guru. Membaca, Pak. Jak sikula gob, jak sikula kah. Ka eu lôn jameun, hana kujak sikula, tapi jeuet keu toke. Keu lé aneuk, toke peue yah? Toke sawét. Ci, buka aju. Buka teuk buku, buku budi jameun. Kheun lé aneuk miet, ci kheun. Kheun lé aneuk, I, N, I, ni, B, U, bu, D, I, di, ini budi. Di yah geujeungeuk lam buku. Geu na gamba aneuk miet agam saboh, ka beutôi budi nyan. Yah gamba geu baca han jeuet. I, N, I, ni, A, D, I, di, tambah keuh B, U, bu, D, I, di, ini adik budi. Geukeureuléng lom, geu, oh, nyoe ka beutôi leubeh ubeuet jih dari abang, ka beutôi nyan. Han duek carông yah. Alèh nyan dudoe I, N, I, ni keuh A, K keuh E, ke tambah keuh B, U, bu, D, I, di. Ka panyang. Meuhana teuh ulang lé aneuk. Ikheun bak ayah, kiban pat taulang nyoe. Geu-eu teuk na gamba ureueng tuha mat tungkat. Geukheun lé ayah, "Ini Abu Cik Budi." Geugrôp-grôp ma likot, "Kon Abu Cik, oh, kakek." Saban jih saboh tujuan. Nyang gura paih na gamba binatang. I, N, I, ni, L, E, le, tamah M, B, U, bu. Ini lembu. Geujeungeuk gamba leumo na iku-iku ka beutôi teupeugah eungkot. Teududoe trok bak gamba eungkot. I keuh A, K tamah N, kan, ikan. Bang, oh, ka beutôi, nyan ka beutôi eungkot. Ha, teududoe rupanya meunan teuh gamba bu. Encom bak kayèe, I, M, I, ni, M, O, N, yeuh, E, yè, tambah teuh. Hanjeuet ulang aneuk miet. Tanyong lom bak yah kiban pak. Geuteumai bak ulèe aneuk miet geuputa, kok bangai rugoe jak sikula. Ini si Bin. Na leupah Malaysia beureukat. I Malaysia keu buah ben ikheun si Ben. Nyang keujeuet awak tanyoe nyang trok Malaysia, nyang keu polisi Malaysia si Ben ikheun. I ka trok si Ben peugah. Ilong watèe trok keudeh nyang puta si Ben. Hai buah deungoe. Keu polisi si Ben ikheun. Meunyoe teupeue lé polisi Malaysia, soh Malaysia ilet rat noe mandum nyang langue. Ha, nyan dub nan yah. Nyang keu nyoe model nyoe royong ko. Nyan meunyoe bak komen, carông jih ngon tanyoe, carông jih, nyang bulan, bulan, padahai meuikra, leupah. Nya, meunyoe meunan ka, tapuwoe bak thot lom. Ci deungoe. Donya hina na teumpat mulia, maka teumpat mulia meuseujid mulia, ka, Ka'bah mulia, rumoh ureueng beuet, teumasok rumoh nyang na aneuk yatim nyang mulia, ka. Jadi nyoe teumpat mulia. Alèh nyan na buleuen mulia. Dalam sithon 12 buleuen, na saboh buleuen geupeumulia lé Allah, itulah buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam malam mulia, geuboh nan malam Lailatul, nyan kan aneh kan? Teumpat mulia na nyang hina itu. Na, di teumpat nyang hina na barang mulia peue itu. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe uroe mulia, yaitu uroe Jumaat. Nyang uroe neukalon. Nyang teuk na watée-watée mulia lom, bék tabahas mandum, bék sapat mantong. Alheuh nyan nyang leubeh aneh di antara buku-buku, miliaran buku nyang geupeugét, nyang ituléh lé ureuëng macam dum, tapi na saboh buku nyang mulia, itulah Al-Qur'an. Ya, ni. Nyang meujuta buku na buku mulia Al-Qur'an. Alheuh nyan teungku na bahasa tutoe nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Meuploh juta tutoe nyang iteubiet teungku, sikrek tutoe nyang paleng mulia lam donya, yaitu la ilaha illallah, nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang teumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syuru. Dalam saboh hadis geutamah bighairi hisab, hana geupareksa sapeue, nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Sidroe ureuëng meunyoe meukeusut watée maté gobnyan, watée keuneuk abéh umu, la ilaha illallah, saban lagée ureuëng bloe moto mewah ngku. Remot ka na bak jaroe. Krup tateugon remot, hie teuha pintoe, pluk tinggai tamong, hana payah lé buka pintoe. Meunyoe meunan ureuëng takeuneuk abéh umu la ilaha illallah, pluk meuteugon remot, hie teuha pintoe syeuruga, pluk tamong syuru. Nya, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Nya, keu nyan mi. Nan deungoe? Puta lôn peugah. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyoe udeb lagée nyoe, nyoe bak taduek-duek lagée nyoe mandum jeuet takheun, "La ilaha illallah." Tapi watée maté, meusoe-soe meuteumeung kheun la ilaha illallah. Meusoe-soe ngku, ureuëng geupiléh Tuhan. Meukaleueng rupanya. La ilaha illallah nyan meutheun ngku. Hanjeuet takheun meutheun. Ngon peue meutheun? Nyan na lhée macam meutheun han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyang peurtama, meutheun hanjeuet takheun la ilaha illallah gara-gara durhaka. Ngon soe durhaka? Durhaka ngon ma ngon yah teuh, ngon ureuëng chik teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng chik padum droe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua, mulai jameun ka hana carông-carông neuh. Pane dua ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang ureuëng chik droe teuh hana taturi. Nam droe ureuëng chik tanyoe lam donya. Toh ureuëng chik tanyoe lam donya nam droe, ci kalon. Ureuëng chik nyang peulahé geutanyoe u donya phon ma teuh. Nyan seucara adat gobnyan tukang peulahé, sidroe. Nyang keudua, ayah geutanyoe kan peunyeubab gobnyan na geutanyoe lé. Seucara lahé, meusi mak geutanyoe bék geumeukawen ngon ayah geutanyoe. Meusi bék hana geumeukawen-kawen, ék lahé dah. Han, keucuali nyang meukawen-kawen nyang i-download meunan, ha, doh. Hasil loading meunan lahé keudroe. Tapi kan peunyeubab, meunyoe meunan ureuëng chik teuh ka dua. Ci neueu lom. Toh lom ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang bi aneuëk keu geutanyoe. Di kamoe agam geubi inong, nyang inong geubi keu kamoe, aneuëk gobnyan lé inong. Idroeneuh nyang inong geubi kamoe agam keu droeneuh. Ha, soe tukang bi? Mak tuan. Nyan mak tuan tanyoe ci neukalon, lheueh tameunikah ngon aneuëk geuh, nyan mak tuan kan jeuet keu mak tanyoe kan? Lheueh tameunikah meusi ka lheueh tameutuboh ngon aneuëk, nyan mak tuan nyan ka han bateue lé seumayang kan? Meusi mak tuan tanyoe rubah bak mon pam, rubah tanyoe ka lheueh tatui seumayang. Tamat ju mak tuan teuh ék bateue seumayang. Han bateue. Pakon? Ureuëng chik nyan. Meusi teukeudi tacre aneuëk-aneuëk geududoe teungku nyang ngon mak tuan jeuet meukawen lom. Ha. Nyang gura meunoe lom, gobnyan pih ka meuninggai lakoe geuh. Gobnyan ka meuninggai lakoe, gobnyan ka janda. Itanyoe aneuëk gobnyan, peurumoh tanyoe ka meuninggai. Ngon ka tinggai tanyoe, itanyoe ka tinggai hana lé peurumoh teuh. Gobnyan pih ka tinggai hana lé lakoe geuh. Jeuet kheun bak mak tuan, "Hai mak, droeneuh pih tan lakoe, ilôn tan peurumoh, peue taduet keudeh dua teuh." Jeuet sampai kiamat han jeuet nyoe kan? Meunyoe meunan pakon han jeuet lé meukawen, seubab nyan seubot ureuëng nyan beutingat keu mak tuan. I mak tuan geutanyoe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun kok hék saban lagée geutanyoe peulahé lé ma teuh. Geupeurayeuk, geubi macam-macam, geujok bak peundidikan agama, geujok bak sikula. Abéh gura uroe jih watée yoh gadih-gadih yoh galai meukawen tanyoe, ôk i keuriting lagée Indomie maté kompor. Teududoe geujak peutupat, geujak pasoe bak listrik, ka tupat, oh, ka lagèe taloe listrik. Ahli nyan barokon kulét itam kléng, teududoe abéh skincare 18 boh tông. Igoe barokon kengkeung geujak pakèk kawat teungku. Ka gèt igoe-igoe, teuka tari dumpeue ka lagak, ka jeuet keu perawat, teuka jeuet keu suster, ka jeuet keu dokto, ka jeuet nyoe, ka jeuet jéh, tabeudôh tanyoe crôb tameukawen. Watèe tameukawen taba jeulamé 10 mayam, ka geujok keu geutanyoe. Aneuk geuh geujok keu tanyoe. 10 mayam, meunyoe uroe nyoe 10 mayam, nyoe takali simayam 3 juta, 10 mayam 30 juta, 30 juta tajok péng geujok aneuk keu tanyoe. Untông mak tuan tanyoe hana geupeugah meunoe, "Jeuet, jeuet, Teungku, jeuet, jeuet. Meunyoe neumeukawen ngon sinyak lôn, jeuet. Hana payah Teungku ba jeulamé, Teungku bayeue sagai ata nyang ka lôn peuhabéh keu jih jameun. Bèk lé Teungku lôn peutreun bacut. Pampers jih habéh 500 boh jameun. That teuga itôh iek jih awai Teungku." Nyoe pampers Teungku. Nyang kali keudroe 2500 saboh pampers. Ahli nyan dot Teungku, nyan nyang cukôp patat Teungku, awai jikab-kab dot sabe putôh dot. Yong-yong lôn bloe nyang kong putôh. Nyan, dot 15 boh habéh. Skincare Teungku, nyang itam kulét jih lagèe lé speaker awai Teungku. Ah, uroe nyoe barô lagak, habéh skincare, yum skincare 50 ribèe saboh. Ya, nyoe dubnoe habéh skincare. Ahli nyan pulan, lôn jok jih bak SD 6 thôn, bak SMP 3, ahli nyan tamah SMA 3, ijak kuliah 3 thôn. Nyoe Teungku bayeue nyoe mantong neucok ju sinyak lôn keudroe nyoe. Hai tabayeue Teungku. Hai tabayeue, payah tapeubloe sama langa nyoe Teungku tacok jih. Nyan, neukalon meunyoe meunan mak tuan teuh nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan pakon na peurumoh geutanyoe, gara-gara na yah tuan. Ka nyan? Ah, meunyoe meunan nyan pih ureueng chik teuh, maka durhaka keu ma teuh saban, durhaka keu mak tuan ngon yah tuan saban ngon durhaka ngon ureueng chik teuh, ureueng chik teuh nyan. Itanyoe kon uroe nyoe. Ngon mak tuan ngon yah tuan, oh, lagèe musôh rayeuk. Teuguwoe yah tuan rak keue, tanyoe rak likot teubiet. Teutamong meulintèe rak keue yah tuan cruh likot lé teubiet, ka iwoe reman kèe. Beugöt ngon yah tuan, beugöt ngon mak tuan. Ka, padum ka ureueng chik teuh. Peuet, meunyoe meunan na ureueng chik dua teuk nyoe nyang seuring tuwoe geutanyoe. Nyan pih cukôp bahaya durhaka. Soe Teungku? Ureueng nyang peuleumah Tuhan, nyang peuturi Tuhan, nyang peuturi Nabi keu geutanyoe, nyang jok agama. Soe? Gurèe. Nyan, meunyoe meunan gurèe nyan mangat lakoe binoe bandua geuh ureueng chik teuh. Leubeh bahaya durhaka keu gurèe daripada ureueng jih peuet keunoe. Maka ureueng han item beureukat ileumèe gara-gara durhaka keu gurèe. Itanyoe lakèe nyoe, lawét nyoe lakèe meu'ah Teungku. Droeneuh ureueng beuet mandum i Samalanga lôn teupeue. Na ureueng watèe geubeuet, meunyoe meureumpok gurèe meunoe cara geucom jaroe, keunoe neukalon. Ha, com bajèe droe. Balek, balek. Peuet goe balek, balek. Cugom bak teuôt, com. Com bak teuôt. Tatanyong soe nyan? Nyang gurèe lôn, gurèe beungoh watèe beuet mahli jameun. Ah, gurèe beungoh watèe beuet mahli, peuet goe balek-balek, com jaroe. Tapi gurèe nyang peubeuet aleh ba ta sa na teuingat di gampông. Gara-gara gobnyan jeuet takheun mahli uroe nyoe. Gara-gara gobnyan jeuet tabeuet nyang na macam dum kitab. Gara-gara ureueng nyang peubeuet aleh ba, nyang peubeuet mata teuh jameun. Nyoe nyang jareueng. Teuh meureumpok guru aleh ba kheun. Beukah gurèe lôn awai. Beukah ikheun. Biasa beukah barang hana pakèk lé Teungku. Ban tapeugah nyan ka ipeugah keu pot bungong, nyan beukah kanot bu lôn awai, ka ipeugah keu pot bungong, na pakèk lom? Hana. Nyan beukah moto lôn jameun, ka ipakèk lé gob. Meupeurumoh teuh lakèe meu'ah jeuet takheun beukah. Ka imeukawen laén takheun, nyan beukah peurumoh lôn awai. Beukah, tapi gurèe hana ceurita beukah. Na ureueng nyang iteubiet su lom geupeugah, meuploh-ploh gurèe ka kubeuet, nyoe barô beutôi gurèe. Nyoe barô beutôi, nyang gurèe meuteumong dudoe, gurèe sisat lom geutak geulet ma geuh. Gurèe awai nyang seumeubeuet jameun nyang peurunoe aleh ba cara seumayang jih kon gurèe. Nyan keuh model-model nyan durhaka ngon gurèe nyang keujeuet hana beureukat ileumèe. Dubna le ureueng beuet di Mudi, dubna le ureueng beuet bak Walek Nu, dubna le ureueng beuet bak Darussalamah, macam nyang pat Yarongan, Tanjongan. Sangkira jeuet pakèk mandum ureueng nyan Teungku, han lôt dayah, han lôt Aceh nyoe tapeugah dayah. Ya kan? Padum droe ureueng di Mudi Teungku. Na ureueng 5.000 tapeugah, 5.000, jeuet takheun bèk tapeukheun le. 5.000 droe iteubiet awaknyan ipeugah dayah 5.000 boh, pat aneuk peudong di Aceh lam laôt payah tapeudong dayah. Nyan barô iteubiet Mudi, galom iteubiet bak Abu Kuta Krueng. Galom iteubiet ipat di Ulèe Titi, galom di Seulimum. Mampat aneuk peudong dayah inoe di Aceh muka ateueh gunong lam awan tapeudong. Tapi teunyata uroe nyoe na nyang ka glah tujoh, abéh glah bak ibeuet. I dayah teudaeu abéh glah, ukeue hana lé glah, ka iduek teurak, ka iwèk-wèk aki keudroe. Iwoe u gampông kheujuri meu'en bola ipakèk. Hana doa gurèe. Hana doa gurèe, nyan keuh nyan durhaka. Peulom doa durhaka ngon ureueng. Lôn peugah bak droeneuh saboh, neueu meukaleueng hanjeuet keu la ilaha illallah gara-gara durhaka ngon ureueng chik. Ha, ka seuring tadeungoe ceurita Alakamah keunan kan? Alakamah sidroe aneuk muda ganteng, saleh lom. Bak saboh uroe Alakamah geukalon sidroe ureueng inong kôb tari, kôb tari that ureueng inong nyan. Rupanya reuncana geuneuk meukawen, geuwoe jak peugah bak mak geuh, mak ka tuha. "Mak, nyoe pat nyak. Ilôn reuncana keuneuk meukawen, mak." "Ngon soe neuk?" "Ngon sinong jih, mak." "Ui, pat sinong jih?" Geukalon lé mak geuh Alakamah. Watèe geukalon lé mak, mak Alakamah geukheun bak aneuk Alakamah, "Na lôn, mak." "Bèk keunan, aneuk. Tari-tari sinong nyan, tapi adab hana gèt. Akhlak hana gèt sinong nyan, tari." Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng teungku bak tamita susah. Bak tamita uroe nyoe ureueng i luwa beu ureueng i dalam, nyan cukôp hék. Sabab manusia nyoe na padum macam geupeugah lé ulama sufi, ci neukalon. Manusia nyoe na nyang i luwa manusia, artinya casing manusia, i dalam malaikat. I dalam malaikat. I luwa manusia, i dalam manusia. I luwa manusia, i dalam binatang. I luwa manusia, i dalam jin. Maka tanyoe na takheun keu ureueng meunoe takheun, "Oh man, teungku cukôp gèt akai, teungku hantom ku-eu ureueng lagèe nyan, teungku. Cukôp gèt, lagèe malaikat, teungku." Sampai na istilah bahasa ureueng, "Dia adalah malaikat bagiku." Ya, rupanya i luwa manusia, i dalam akai, lagèe akai malaikat, gèt that. Maka na ureueng kheun raja manusia, hantom ku-eu manusia meunan, ya kan? Saboh. Nyang keudua, na manusia i luwa manusia, i dalam manusia. Nyoe ka gèt. Memang gèt that jih teungku. Nyan biet-biet manusia. Kok gèt ureueng teungku ngon jih. Ha, gèt. Nyang i luwa manusia, dalam manusia. Tapi na nyang i luwa manusia, i dalam binatang. Maka troh iteubiet su, "Lagèe binatang kah? Lagèe binatang kah? Hantom ku-eu kah lagèe nyan." Duek ma droe, yah droe geukheun lagèe nyan, "Binatang kah? Binatang," geukheun. Padahai aneuk miet ureueng, ureueng. I luwa ureueng, rupanya casing laén teungku. I luwa Motorola, i dalam moto meu. I luwa Nokia, i dalam anco, rupanya Rohingya i dalam. Na nyang awai, nyang gawat lom, i luwa manusia, i dalam jin. Maka geukheun lé sidroe ureueng, "Lagèe jin kah, cit jin paléh kah?" Rupanya i luwa manusia, i dalam jin. Nyang keubat tamita i luwa manusia, i dalam manusia uroe nyoe, bèk an tapeugah i dalam malaikat, meu i luwa manusia, i dalam manusia susah. Artinya, hék tamita manusia nyang asli. Peulom lawét-lawét nyoe kan le palsu tu. Tapareksa bulèe keuneng palsu. Idong ata operasi. Sulam bibir, bibi ka luhèh, tapike peuikat keu moto, rupanya operasi. Teuta-eu mata biru lagèe miong, rupanya i dalam ka pakèk kaca. Mandum operasi. Beureukan punggong tepos, teuh nyoe lawét nyoe ka meujungkat lagèe Nmax sanget, rupanya operasi. Beu nyang lugat manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun lé mak Alakamah, "Bèk nyan ka meukawen aneuk. Hana gèt akhlak." Tapi Alakamah han geupatéh, dudoe geumeukawen lé Alakamah. Watèe lheueh meukawen, dalam situasi bulan madu, Alakamah sakét geupeugah lé Allah. Watèe sakét Alakamah meupancot-pancot ateueh teumpat éh. Rupanya beudôh ureueng jak peuratéb, hanjeuet keu hanjeuet meuratéb Alakamah. Sampai jak kalon Nabi. Watèe geujak Nabi keunan geupeuratéb lé Nabi, Nabi peuratéb hanjeuet. Geutanyong lé Nabi bak peurumoh Alakamah, "Peue na salah Alakamah, peue hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, "Alakamah seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb." Nyan ban geuseumayang, seumayang sunat hana tinggai-tinggai lé. Peue hana puasa Alakamah, puasa-puasa sunat ka jeuet keu puasa wajéb. Teududoe tanyong, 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 panyang, panyang, panyang. Geutanyong lé Nabi, "Alakamah mantong ureueng chik geuh?" "Mantong, ya Rasul." "Pat?" "Mak geuh mantong sidroe teuk." Meunyoe jak tueng mak Alakamah. Geupeurintah sahabat jak tueng mak Alakamah. Watèe jak tueng geukheun lé mak Alakamah, "Jangankan kujak, maté jih han kujak. Maté lôn bèk jak." Nyan duek beungèh geuh keu aneuk. Sehingga woe sahabat jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe jawaban mak Alakamah." Sampoe dudoe geuyue jak, han tem jak. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Beudôh beuôt mak Alkamah, angkot ba keunoe." Rupanya iba mak Alkamah keunan, troh keunan geuyue peumeu'ah, han geupeumeu'ah mak Alkamah, sakét até geuh. Sehingga geuyue peudeb kayée, geuyue cok kayée, geuyue peudeb apui. Geupeuhu apui, geuneuk cok Alkamah, geuneuk tiek lam apui. Nyan keuh watée nyan barô geuklik mak Alkamah, kri geuklik. Geutanyong bak Nabi, "Keupeue neutot aneuëk lôn, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot di akhirat, leubeh gét lôn tot di donya. Meunyoe hana neupeumeu'ah jih lôn tot." Geuseuôt lé mak Alkamah, "Lôn peumeu'ah, ya Rasulullah." "Biet neupeumeu'ah?" "Biet-biet lôn peumeu'ah kareuna jih aneuëk lôn." Nyan keuh watée nyan barô teutiek Alkamah, barô geupeuratéb lé Nabi. Rupanya barô jeuet meuucab dua kalimah. Meunyoe meunan peurtama, han jeuet meuucab gara-gara durhaka keupada ureuëng syik. Saboh, nyan han jeuet kheun la ilaha illallah. Nyang keudua, meuupat. Ureuëng meuupat pih han jeuet kheun la ilaha illallah. Peulom lawét nyoe neukalon meuupat. Jameun di Panté Réng nyoe teuh meuupat dua geusagai. Hana ramé-ramé meuupat. Kak Ni ngon Kak Mah. Hai contoh. Ha. Kak Ni teungoh geumita gutée Kak Mah. Nyang keu teungoh geujurut-jurut bak gutée. Au. Maso. Apapku geuh. Hai, aneuk imirah mantong Kak Mah. Oh, alah, alah, alah. Teududoe teungoh-teungoh nyan, teungoh. Au! Allah, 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 Allah. Allah Kak Mah, oh, mai, mai. Meunyoe na mai, ka na yah. Nyan ban saboh rombongan na. Pokok jih ban saboh kaka na i dalam. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureuëng awai. Geuteumeung gutée lam ulée aneuk miet geukheun, "Ata ipuwoe i dayah nyoe, ata i dayah ipuwoe." Sang-sang teungku i dayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue ata i dayah. Meunyoe gata nyan cit gata i dayah ipuwoe keunoe. Sang-sang i dayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutée. Na neujak beuet Kak Mah, geutôi Kak Mah hana kujak. Aneuk kusakét. Kok hayeue beuet baroe ngon abati. Tuta, inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaroe ulée Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, "Angkeu péng desa." Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh i Pak Kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua geutaga. Ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breueh raseukin ngat raya pruet keu thon tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, pula peuék, 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakée meu'ah dosa, ci neuseumiké that. Saban lagée upat keu kamoe teungku dakwah. Ikheun peue nyang teusuet i. Lagée ikheun keu lôn bak TikTok ikheun, ilôn hana TikTok, kupeue ikheun man, meuku-eu that. Ah, nyang lagée nyoe peuék apé nyang tagoe. Até ituléh nyang keu keunan. Oh, meunyoe na meudawa, meudawa keudroe na. Peue urosan ku teuma ilôn, meunyoe ikheun keu lôn, enteuk maté jih pat jak lakée meu'ah bak kée, cit ka han kupeumeu'ah awai ka. Kulakée meu'ah, kupat ka lakée meu'ah bak TikTok, ilôn hana TikTok, peue ka lakée meu'ah, ka kheun keu lôn, keupeue ka lakée meu'ah bak TikTok. Makiban cara teungku nyang ka lheueh kukheun keudroe, jak bak lôn ngon tuan Lang Cut jak lakée meu'ah. U rumoh jak. Nyan pih meunyoe kupeumeu'ah, kadang kulakée trok 20 juta hom keuh. Keuteuka ikée han kupeumeu'ah, ikée teungku nyang hana kulakée meu'ah, han ka lakée meu'ah tan keuh. Ka preh teungoh akhirat ka teutat lôn han kumeurumpok ka. Beucong ku han kumeurumpok. Kon peureulée ngon kah ku meurumpok, ku meurumpok ngon ureuëng laén. Nyan beugét-gét nyang kheun keu gob. Nyan lewat media sosial meuribée teuntang upat. Nyang watée maté singoh nyan keuh nyan peunyeubab han teumeung kheun la ilaha illallah. Sipeue teuk. Abéh nyoe tawoe, ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hai. Peunyeubab hanjeuet takheun la ilaha illallah watée maté gara-gara pajoh hareuem. Pajoh makanan hareuem. Ijih watée kheun pajoh makanan hareuem, teubayang geutanyoe uroe nyoe ata hareuem, bui, asèe, minuman keras, keu nyan teubayang kan? Korupsi keu nyan. Nyan teubayang hareuem. Itu memang ata hakikat hareuem si bui. Tapi na nyang hareuem dudoe nyang hana tateupeue paki nyan, hana iéleumé teuh desya teuh. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, eungkot lam laôt nyan haleue peue hareuem? Haleue. Tapi eungkot lam laôt nyan jeuet keu hareuem meunyoe hana teudoa. Geubeudôh lakoe neuh geukawén eungkot, lheueh geukawén eungkot geupuwoe rumoh haleue, geupeusieng lé peurumoh haleue, watée geutagun watée pajoh ka hareuem. Ratoh jalan jeuet keu hareuem, rupanya salah cara peusuci eungkot. Watée salah cara peusuci, rupanya ka pajoh na najis, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Ya, nyang yo teuh model nyan. Gara-gara hana beuet. Lakoe droeneuh geujak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Geupula padé haleue, geukoh padé haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Rupanya geucok péng haleue, geubloe bajée keu peurumoh saboh haleue, geupuwoe rumoh haleue, isok lé peurumoh hareuem. Kok bisa hareuem ngon bajée Teungku? Rupanya lheueh geubloe bajée hana geubloe sapai. Bajée puntông sapai geubloe. Geusok lé peurumoh meugeuwét-wét di luwa rumoh ngon bajée puntông sapai. Teuhah aurat, hareuem peue haleue? Hareuem sok bajée nyan. Nyan, nyoe ata lagée nyoe nyang yo teuh. Ya, maka peunyeubab pajoh hareuem hanjeuet keu la ilaha illallah. Sineuk beuh lôn peugah ceurita saboh. Sidroe aneuk miet muda Teungku jameun ka meuninggai yah, jih ka rayeuk. Na mak, bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak, kon lôn yak jak keudeh u glé mak. Peubuet nyak u glé, lôn yak mita guha saboh, lôn keumeung duek lam guha, lôn keumeung ibadat." Geuseuôt lé mak, "Keupeue lam glé keudeh kayang ibadat nyak, pakon hai rumoh? Meunyoe i rumoh mak hai, lôn takot peungaroh lôn uroe nyoe mak, meunyoe basa tanyoe wifi ni tu lôn han paih lôn ibadat hai tem khusyuk mak. Neubi idin keudeh lôn jak mak." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe lagée nyan kapeugah nyak, ka keujeuet." Beudôh aneuk nyan meunyoe basa tanyoe cok breueh-breueh, beudôh jak keudeh lam guha keudeh, ék lam glé, meureumpok guha, lôb lam guha. Ibadat. 40 thon jiibadat lam guha, han item khusyuk. 40 thon. Ureuëng han item khusyuk, hai mi meutuwah, ci neueu beuh. Hai. Meusti tameuratéb kan? La ilaha illallah. Nyan bak babah. Nyang khudroe bi kheun lé até. La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-beunar seumbah meulainkan Allah. Keu nyoe mi kan? Ya kan? Tapi ci neueu teuh ureuëng tem meuratéb dah nyoe. Itanyoe bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah, la," mata keureuling meusaboh nyan. "La ilaha," lewat honda gob, "La ilaha," pui teuga that balak honda, "La ilaha," mata keudeh. Na ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Hana, i kamoe agam, "La ilaha illallah," teungoh ibeuet dalam ie. Nyang mata teuh dalam ie. Keunoe, blah dua boh teuh keunoe, keunoe. La ilaha, kueh gohlom na, la ilaha. Kering telepon, bèk ilèe, boh, teungoh Samadiyah, nyang geuteumong balak WA. Pajan la ma'bud bihaq illallah. Nyan eu bak meuratéb han item khusyuk. Seumayang, ureuëng seumayang han item khusyuk, ka cukôp hék teuh lom. Na ureuëng niet han itamong lam seumayang. Dia seumayang, Allah, Allah, oh, ka lagèe sinso sumuplah bak u. Padahai kon bèk ôk sagai. Kasat tak rat tak sahaja takheun. Ka abéh ka na bak takheun sahaja ka kasat ilèe kan? Ai nyan tak rat, ceukat peureulèe meunyoe peureulèe, meunyoe sunat peugah tu. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Peureulèe takheun. Sahaja ulôn seumayang peureulèe. Ai nyan ta'yin, tentukan watèe. Meunyoe mugreb, peugah mugreb. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Ka abéh urusan. Hai hana takheun lhèe rakaat, teungku, ka hana mugreb nyang peuet rakaat droeneuh. Ha. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Allahu Akbar, ka abéh urusan. Tapi na ureuëng hai lôb-lôb niet. Allah. Itanyoe ka akbar, gobnyan mantong, Allah. Arab tatulak gobnyan, gobnyan u sampéng. Rupanya aneuk muda nyan 40 thon ka, hai tem keucuek. Iwoe rumoh jak peugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, ka 40 thon mak, hai tem keucuek seumayang mak, hai tem keucuek ibadat lôn." "Pakon lé mak?" "Beutôi lé mak, ipeue pakon lôn pih lagèe kah." "Peue mak na neubi makanan hareuem keu lôn mak?" Nyan keuh barô teuklik mak. Alai aneuk meutuwah bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuwah. Ilôn kujak u blang aneuk meutuwah, meunyoe basa tanyoe kujak tumpah lam blang aneuk, watèe ujeuen irah lé ujeuen aneuk meutuwah, watèe uroe su'um meugudum-gudum aneuk meutuwah. Honda teubiet asap adak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet asap. Kadang ayah mak na geubi ata hareuem keu lôn, ayah kah jameun aneuk meutuwah saboh profesi ngon lôn. Ilôn seumula gobnyan ceumacah likot. Man peue cit mak ingat-ingat peue na neubi ata hareuem keu lôn ilèe. Kadang na salah bi. Geubeudôh mak meugeutumpang teuk ulèe. Watèe geutumpang ulèe lé mak, barô tinggai geuh, alah, aneuk meutuwah, geupèh pha alah aneuk, rupanya tinggai geuh. Pakon tinggai geuh? Rupanya na salah dalam udép geuh sigoe. Sigoe salah, geujeuet bagah tinggai geuh. Itanyoe tatawoe rumoh tatumpang ulèe, meugrong-grong teungeut, hana tinggai. Pakon hana tinggai? Salah mandum peue taingat mak. Itanyoe mulai cèh bak ma teuh salah, sampoe rab maté mantong salah. Rupanya gobnyan tinggai geuh, alah, aneuk meutuwah ka tinggai, ku aneuk meutuwah. Peue mak? Na salah, ku aneuk. Lôn tukang magun lam gampông nyoe aneuk. Ithèe lôn magun. Pat-pat nyang na ureueng khauri lôn, jak tueng yue bak lôn yue magun. Ithèe aneuk meutuwah saban lagèe ithèe pat meureudu adèe ka na. Padahai ramè cit ureueng laén ma adèe na. Adèe Kak La na cit, Kak Mah na ngon ma adèe, tapi ata Kak Nah geuthat ithèe. Beda ata Kak Nah ngon ata gob. Ipeugah lé awaknyan teubai ata Kak Nah. Hai adèe, adèe, bèk ho laén tinggai. Aneuk lôn tukang magun lam gampông, ithèe aneuk ata lôn magun. Rata rupanya bak saboh uroe aneuk meutuwah lôn jak, ya, bak rumoh ureueng jéh aneuk. Watèe lôn jak bak rumoh ureueng kaya jéh bak ujong gampông jéh. Watèe lôn magun aneuk teungoh lôn cawoe kuah. Nyan bak geucawoe kuah. Keunan nyang panyang goe nyan. Nyang panyang goe ngon teumok kuah peue geuboh nan. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Geucok kuah nyan, geucok aweuek geucawoe. Bak geucawoe-cawoe kuah geurasa. Rupanya bak geurasa nyan teuuet ata bak ujong aweuek nyan, kuah bak ujong aweuek teuuet. Seudangkan gobnyan ipeupah. Aneuk, nyan ata gob lôn jieb nyan, nyang keu nyan tinggai lôn aneuk, hana kulakèe idin. Hana lôn lakèe idin aneuk meutuwah, berarti nyang keu nyan dalam udép ku sigoe. Ikheun lé aneuk, "Hai mak, neubeudôh neujak lakèe idin keudéh." Gèt. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Watèe geujak ureueng inong nyan trok bak rumoh nyan geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geusoe lé ureueng po rumoh, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn nyang jak bak, nyang magun bak droeneuh jameun. Nyang magun watèe neupeukawen aneuk neuh jameun ka na neuundang lôn." Geusoe lé ureueng po rumoh, "Ya, ka tinggai lôn, tapi lakèe meu'ah, nyoe hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, hai meunyoe kon nyan peue cit, nyang keu lôn jak bak droeneuh nyoe, watèe lôn uroe jéh lôn magun bak droeneuh teungoh lôn cawoe kuah, na lôn rasa bak ujong aweuek. Rupanya teuuet lôn ata bak ujong aweuek nyan, hana lôn lakèe idin bak droeneuh. Efek, 40 thon aneuk lôn jiibadat hana khusyuk. Lôn hai tem khusyuk. Gara-gara lôn jieb kuah droeneuh bak ujong aweuek nyan hana lôn lakèe idin. Maka lôn jak keunoe uroe nyoe lôn jak lakèe idin bak droeneuh, neupeuidin kuah nyang bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém raya that?" Geusoe lé ureueng po rumoh, "Kiban han teukhém lôn. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin." Watèe khauri nyan ilôn aweuek imong boh hana kutuho. Beulangong tanoh pih tan mupat. Seusulungkée ipuwoe lé awaknyan. Maka neupeuidin, ka kupeuidin meunyoe nyan neujak woe ju keudeh neupeugah bak awak cok aweuek neupeugisa lom. That ingat lôn keu aweuek nyan saboh gét gét-gét keudeh lôn tarah ngon lagak. Nyan neukalon geuwoe rumoh rupanya geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk. Rupanya beudôh aneuk jak gisa lam guha lom ibadat. Peuet malam, peuet uroe jiibadat. Nyan keuh barô meuhi khusyuk. Iwoe aneuk jak peugah bak mak, "Mak eu, ata peuet malam nyoe beda ngon 40 thon nyang ka." Rupanya han item khusyuk gara-gara hana ikhlas hi ata gob rupanya rhom pajoh. Aneuk eu mi eu. Igak nyan bak ukuah bak ujong aweuek geupajoh. Paki tanyoe mi meutuah di panté reng. Teuh khauri bak gob, kamoe agam, teuh khauri ureueng meukawen pesta, leumo likot ideh teungoh cayeng, kheun sidroe, "Peugak mi, biôh, peugak mi." Nam awak ceumayeng, 2 kilo hana meuho si. Nyang peugak mi, nyang jih inoe kudeh, watèe iliek peugak. Ka habéh peusi gob 2 kilo. Nyan hana lakèe idin, rak pageue lingkeue jak. Nyan kamoe agam, droeneuh nyang inong, peucumon nyan. Ureueng po rumoh lalè lam rumoh, itanyoe lakèe lalè likot moh. Ka boh si kaméng aju nyang saboh rantang. Ayah sakét, hai pajoh sapeue ka 3 minggu, kadang ék geubun teuk kiban ék ata cue. Boh iték masén ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe, isi gli. That nyoe ban troh iwoe, ka boh ju nam boh, boh iték masén, boh manok ka jampu dalam lhèe boh. Mihun ka balot lam plastik. Keurupuk muling bèk oh. Ha, si manok ka boh meulapan krek. Bu dua boh rantang, ukuran nyoe tato di meja, saboh meja ata geucok bak gob. Nah, nyan watèe woe lingkeue pageue lom rak likot hana woe rak keue. Itanyong lé gob, "Ho neujak nyan, kuak puwoe nyoe, ilèe enteuk kugisa lom, na reuncana gisa lom, jak cok ata gob." Meutreue paléng. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureueng inoe, ureueng langèt. Insya Allah, alhamdulillah, tanyoe Panté Ring saban ngon ureueng langèt nyan. Meunyoe meunan pajoh ata gob hana lakèe idin paki, nyang beugöt-göt, nyang keu pajoh hareuem. Maka doa han geutông itu ah. Di pejabat-pejabat, oknum pejabat pajoh korupsi, pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah." Teuh meudoa meubuet lom karena that raya pruet keu, "Ya Allah, beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn, ya Allah, meugeumumat anjeuk lé. Aneuk lôn beuseulamat iman, beusaleh-salehah, meujak umrah keu nyoe tiga teuk." Al-Fatihah. Malaikat, lam pruet puta, Pak. Yo lam pruet péng desa. Lam pruet péng meuseujid. Lam pruet péng aneuk yatim, péng fakir miskin. Geuseuôt malaikat, kutrom meujungkak aki u langèt. Pruet ubé raya dalam korupsi, meudoa beuseulamat iman. Seuôt lé ureueng nyoe, "Oh, bèk meunan Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet dum." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, teubela lah teungku-teungku bacut. Adak beuteungku that pih meunyoe pajoh korupsi, teutap han geuteurimong tu. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Peureulèe, ya Allah, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dausa. Nyan barô. Nyang keujeuet meukaleueng ngon makanan hareuem, hanjeuet keu la ilaha illallah teuh maté. Teukeunok maté babah teuhah, mata teubli. Beudôh Teungku Imum peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma keu ôk?" Nyoe kupeugah ôk bak kah, sabe kalawan lôn. Nyoe uroe nyoe bèk kalawan ku sigoe. Ka kheun lagèe nyan ju ngat bahagia udeb keuh, ka cit amai kalon kèe. Ka kheun la ilaha illallah. Itu yang mantap-mantap. Oh. Beutôi dong ilmu. Oh, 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 oh. Jadi maté bang. Ilong honda-honda gok pakai. Oh. Rupanya meukaleueng la ilaha illallah karena makanan hareuem, mupat dan durhaka keu ureueng syik, durhaka keu gurèe ka. Meunyoe meunan la ilaha illallah nyoe nyang paleng mulia lam donya. Ka, nyang terakhir. Donya hina geupeugah lé Allah, na makhluk muli soe? Nabi Muhammad. Nyan keu tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi geutanyoe ka geupeurayeuk lé Tuhan. Watée geupeurayeuk uroe lahé, geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuk lah uroe lahé, geupeumulia uroe lahé. Rupanya tanyoe meunyoe takonek bak barang mulia, barang-barang nyan mulia. Ya kan? Meusi nyoe HP lawét nyoe kon na wifi ngok, na wifi dalam. Siap ipeudeb wifi. Nyan meunyoe takonek, artinya HP-HP tanyoe pih beuna wifi, ka sabe-sabe na wifi takonek kan? Igob ipeudeb hotspot siap. Itanyoe HP, HP tet-tet jameun. HP nyang kana nyang game uleue plueng-plueng lam puta-puta. Nyan hana peue takonek bak gob. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan. Ci neueu keuh bah? Asai ka barang mulia takonek bak barang nyan, tanyoe-tanyoe mulia. Beu teuk nan deungoe mi. Hai, keunoe neueu. Nyoe ka mangat dakwah, aneuk miet ka biak woe. Aneuk miet cit karu keudroe. Ilong limong jeuet tinggai. Meunyoe limong tinggai, kumat jaroe ku awau. Ci deungoe. Hai, na tom neueu ureuëng meunoe icom jaroe lé gob. Icom kan? Icom ibalek-balek. Icom ibalek-balek. Na tom neueu ureuëng nyan. So, meusi tajak keunan Abu Mudi, Walid Nu, kan? Abu Arungan, Abu Kuta Krueng, ka meunan icom-com jaroe lé gob, ibalek-balek nyoe kan? Na peureulée tanyoe beuicom jaroe lagée nyan? Peureulée, meunyoe peureulée kan? Hana payah tabeuet ri. Hana payah beuet, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Teugeujak Abu Kuta Krueng, siap geujak Abu Kuta Krueng, jak ju beutong Abu Kuta Krueng. Cok ju jaroe Abu Kuta Krueng, siap. Nyang meunoe cok jaroe Abu Kuta Krueng, nyan pulop jaroe tanyoe lam geutiek Abu. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, teuntée jaroe Abu kan ka lam geutiek tanyoe. Tamat ju meunoe. Ha, ho nyang geujak Abu, siap. Nyang bék peule-peule. Teugeujak ureuëng laén, neuku ka iteugom Abu, siap iteugom Abu, ya. Geujok jaroe Abu, icom ju jaroe Abu. Ibalek-balek jaroe Abu, peuet goe, lhée goe, ibalek-balek icom. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe keu na silap lam kawan. Ibalek-balek jaroe Abu, iteugom jaroe tanyoe. Ibalek jaroe tanyoe kan, tanyoe ta-eu kan, teuingat lam até kapreh lé nyan ciret kan, takheun kan. Ya kan? Pakon icom jaroe tanyoe? Karena rupanya ka tameungon ngon ureuëng muli, meunyoe meunan, meunan jih. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo? Hana. Quran na mulia? Mulia. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, peugét keulapék Quran. Geutanyong lé ureuëng, "Ék jeuet Teungku?" "Hai meunyoe suci, pakon han jeuet?" Tacok kulét leumo, tapeugét keulapék Quran. Ineuk poh 3 malam, poh 4, poh 5 ureuëng beuet Quran. Watée ineuk beuet Quran, icok Quran, icom. Ban ka icom Quran, ka meucom kulét, ha, nyoe pakon icom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, ikat keu tambo, lhak meulasah. Poh 3:30 na ureuëng poh. Geurubum, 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 ipéh tambo. Poh 3:30 malam. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh kée poh 3:30?" Geutho lé ureuëng poh, "Sawoe hai limpau." "Man sawoe-sawoe keupeue neujak poh lom?" Geutho lé ureuëng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Ci meungon ngon Quran. Ya, artinya tanyoe meunurot ngon. Meunurot ngon. Nyang keujeuet ngon nyan na adab-adab meungon. Kon mandum jeuet tameungon. Hana manusia nyoe mandum jeuet tameungon ku. Maka na istilah aneuk inong lawét nyoe, "Alah ustaz, kita berkawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Beutôi, Dek. Tapi yang banyak bulunya jangan diberkawan. Bék nyang panyang bulée kameungon. Mawah nyan, hai bu, hai bangai. Ijih na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang tameungon bak keudè kupi, bayeue ié, ka abéh urosan, u rumoh bék pakat. Nyang meunan meungon. Neu-eu moto imeungon bak jalan. Nyang tronton taidong malam sabe-sabe tronton. Ai kan? Moto ba tiang listrik, sabe-sabe moto ba tiang listrik. Meunyoe Hiace, sabe-sabe Hiace. Meunyoe moto mewah, sabe-sabe moto mewah. Nyang keujeuet moto mewah ka han taidong lam kawan moto ba tiang listrik. Ai, turi ngon ni. Itanyoe uroe nyoe hana taturi tameungon. Nyang keujeuet dak bak media neumeungon ngon nyang nyoe ngon. Ci neukalon lôn kalon uroe nyoe bak TikTok. Lôn hana TikTok, kukalon bak TikTok ata gob ipeuleumah. Rupanya teungku sabe-sabe teungku geuh ka geumeudawa kitab inan meusab ibeudôh. Sabe-sabe teungku geuh, nyang kon teungku sabe-sabe teungku, nyang teumeunak, nyang keu sabe-sabe teumeunak. Leukit iteumeunak. Nyang inong uma meukalkalah lé teumeunak. Roh that makro ju meuklok lé teumeunak. Nyan, kalau rupanya meungon meunan. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Meusti teungku tameungon. Nyan, meunyoe na ngon teungku nyan ba u rumoh. Tapeukak u rumoh teungku, neujak u rumoh hai tiga-tiga. Trok u rumoh tabi bu. Tabi khanduri, lheueh tabi khanduri, jieb ie, ie kan, tapeugah bak teungku, "Teungku, nyoe pat. Nyoe teungku deungoe tiga kan, lôn keumeung-install ulang seumayang lôn." Ya, istilah HP, lôn keumeung-install ulang tiga seumayang. Lôn keumeung kheun usalli daripada maghrib sampai suboh, sampai luho, asa keudeh. Na beutôi usalli lôn, ci teungku deungoe tiga. "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman." Oh, ka beureh, ka beureh. Ha, ka abéh usalli mandum, ci teungku deungoe Fatihah lôn tiga. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Geutôi teungku, ka meuramah. Pakon teungku? Ihdinas siratal mustaqim. Meutuléh ngon sad, neubaca ngon sin. Meunyoe siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Droeneuh ngon sin neubaca ihdinas siratal mustaqim. Siratan lam kitab makna jih bieng. Tunjukilah keupiting nyang lurus. Droeneuh that treb kan, tunyok-tunyok bieng bak Tuhan nyang teupat. Oh, ma meuramah seumayang. Aduh, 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 aduh. Ulang, ulang, ulang. Nyang ka payah install ulang. Hapus aplikasi nyang kana. Ihdinas sad, beumeuri sad. Ihdinas siratal mustaqim. Nyang ka beutôi, ka beutôi. Ka beureh. Ah, sambung ju. Aci duek antara dua sujud tiga. Aci teungku deungoe tiga. Gét. Rabbighfirli warhamni wajburni. Geutanyong teungku, lagèe nyan neukheun-kheun beureukat. Nyo, uma nyang ka salah lom. Pat salah teungku? Rabbighfirli warhamni wajburni. Watèe tabeumakna Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Mai lôn peutahô keu teungku, ikit droe keu Rabbighfirli warhamni wajburni. Dubur nyan kubul dan dubur. Dubur nyan leubo. Berarti droe keu Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Droeneuh buet lakèe-lakèe leubo bak Tuhan, that treb ka buet nyan. Nya, nyan laba tameungon ngon teungku. Nya, maka nyan ba u rumoh. Ah, na ngon nyang hanjeuet ba u rumoh. Peurumoh teuh cukôp tari. Peurumoh kok lagak putéh lheueh peurumoh teuh, lagèe artis peurumoh. Itanyoe agam meuramah lagèe loudspeaker hi teuh. Kiban sinong nyan pih item ngon tanyoe. Ah, ka harôh tameukawen. Ni peurumoh teuh cukôp tari teungku. Nyan na meureumpok agam laén ngon teuh cukôp ganteng ureueng, raya panyang boh idong mancong putéh ureueng. Nyan bèk ba u rumoh teungku. Meungon bak keudè kupi, bayeue kupi sagai ka abéh urusan. Ilakèe jak u rumoh, bèk kajak, hana lôn u rumoh peugah. Bèk ba-ba u rumoh. Ijih ganteng peurumoh tanyoe tari. Nyoe taba u rumoh, sering-sering jak u rumoh, ilakèe WA peurumoh teuh. Meuramah teuh. Itanyoe tajak u laôt, ideh talaboh pukat, jih rumoh tanyoe ilaboh. Beureutoh pukat ukuran. Ah, abéh tuan san teuh anyot. Ha, nyan bèk ba u rumoh. Maka piléh-piléh ngon. Nyan, meunyoe meunan, meunyoe ngon mulia, tameungon ngon mulia, geutanyoe geupeumulia, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka watèe geupeumulia Nabi geutanyoe, geupeumulia uroe lahé na, nyan taperingati uroe lahé Nabi. Sebenarnya panyang cerita meunyoe tapeugah cerita lahé Nabi. Tapi tanpa terasa, hai mi ci neukalon jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Pantai Ring. Ah, sebagai penutup, ya, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, tabeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا كريم. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Nyang tam seulaweuet lhèe krek, nyan makna baru na makna tapeugöt Maulud Nabi. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul, sallallahu ala Taha Muhammad afdalir rusul. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Beudôh ya, woe, cok nyan namiet bak deungon.